Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Happy New Year, everyone. Amen. Happy New Year. Kum thak thupha mi khempeuh. Amen. Khat le khat na ding kawm un la, na gei pian veilam le taklam ah na kiho un la. Kum thak thupha lawm, ahi zong lawmnu, ahi zongin na kici tek peuhmah khut na kilen bawl le. Hong ding kawm ziahziah vo. Amen, amen. Halleluiah. Pasian zong phat nuam ih na suakta nuam khempeuh zong a mai ang pai to kawm un la maw. Ina Topan kum luite haksatna tuamtuam, i haksatna tuak zong kibang lo ding. I nawkkhak haksatna ahi zongin ah, i palkhak buaina tuamtuam zong kibang lo ding. Ahi hangin Topan nang le kei tuni January ni 1, tuni a 24 hong musak ahih manin ah, tua bekbek zong Pasian na lamdang hi khin hi. Halleluiah. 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 Lai Siangtho tukum i bulphuh siaten zong zani zong gen khin in ah, hong sim ding hi. Thuhilhkikna, thupiakkikna cih na hi tangah. Ahi zongin Topa in note Pasian in Balaam thu ngai lo a, hong samsiatna uh no tungah thupha in hong heisak hi. Bang hang hiam cihleh Topa note Pasian in ah note hong it hi. Halleluiah. Thupha tawh hong heisak. Turn around curse. Mene, hamsiatna, hihna, mite in ah tu nang thupha ngah ding hi kei teh, tua ci kei, tua ci, tua tuam tawh hong hih mah leh Topa in ah a maipha hong musak ding a, hong turn around sak ding hi. Halleluiah. Hong kiveisak ding Topa kiangah haksatna tuak kha zel mah ding hi, ahi hang tua pen tua tawh khawl lo ding, thupha tawh hong khawl ding hi. Halleluiah. Topa kiang lungdam ko ni in ah, Topa lungdam ing ci in ah, Topa kiang lungdam kona kiamna pia masa ding hi hang. Halleluiah. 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 Halleluiah, halleluiah. Jesus, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Suakta nuamte hong paito ziahziah lai un, a mai-ah Topa min pahtawi ziahziah ding hi hang. Ama min phat ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Jesus, halleluiah, halleluiah. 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 Nangmah hong sam ung. Hih munah nangmah hong teng inla, aw nangmah hong welcome ngiat ung. Halleluiah. Hun zang ding hihna khempeuh, na biakpiakna khempeuh nangmah hong ompih ngiat ta in. Halleluiah. Halleluiah. Sagih vei tawh awng in Topa pahtawi ding in ah. Ya, deih tungin hong makaih hen maw, halleluiah tawh. Ready maw? Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Are you guys ready? Yes. Let everything, let everything, praise the Lord, that has breath, let everything, let everything, that has breath, that has breath, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Let everything, let everything, that has breath, that has breath, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I pray in the valley, I pray on the mountain. I praise when I'm sure, I praise when I'm doubting. I praise when I'm numbered, I praise when surrounded. My spirit is the water, my is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Hallelujah. Praise 'cause you're strong. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. I'll praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. I'll praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. I'll praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive. He's alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Hallelujah. Husang khempeuh. Husang khempeuh. In Topa. In Topa. Phat ta hen. Phat ta hen. Phat ta hen. Phat ta hen. Husang khempeuh. Husang khempeuh. In Topa. In Topa. Phat ta hen. Phat ta hen. Phat ta hen. Phat ta hen. Ka phat ding mun sangah mual tungah zong, ka phat ding ka tel hun, upla hun ah zong, ka phat ding tawm hun ah hong ki-um cih zongin, hong ki-um cih zongin, ka phatna in tui bang ka galte tung khin zong, thu ka san laite ka phat tawntung ding. Ka Topa bangin ka kha aw. Topa bangin ka kha aw. Ka phat ding ka ngam uh, ka ngam hun ah zong, ka phat ding ka thei, ka phat ding ka thei, aman hong kem hi. Hong kem ding Topa, hallelujah. Ka phatna ka hiam hi. A king bek hi lo. A king bek hi lo. Phatna kikona in. Ka phatna kikona in. Jericho cim zo hi. Jericho cim zo. Thu ka san laite ka phat tawntung ding. Topa bangin ka kha aw. Topa bangin ka kha aw. Ka dai kei ding hi, ka Pasian nungta, bangci in cim thei ding ka. Topa nang bang Pasian om lo. Halleluiah, sang ven ei te, halleluiah. Na vangliatna tel zo hi lo. Na kumpi gam kilim ngei lo. Sihna dong le zo lo, leitung na zo zo. Tuni le zon ni a zo pai ni tawh. Halleluiah. Hey! Jesu, van le lei khempeuh in na min hong pahtawi, minam khempeuh nang hong pia uh. Na minthang in nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam khutte, halleluiah. Na khut sung om, halleluiah. Pasian, nang a ding nungta. Na Topa pahtawi ziahziah in upna tawh na hong hi. Halleluiah. Thupha Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian gen zo hi lo. Gen zo hi lo. Zangin a kilam lo, nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo. Na kumpi gam kilim ngei lo. Sihna dong le zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Mi khempeuh langpan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong pahtawi, minam khempeuh nang hong pia uh. Na minthang in nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam khutte na khut sung om. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Oh, Pasian. Lei le van bawl Pasian a bia hiang sang ka. Ka lungsim khempeuh nang pen maw. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang pen kong hi. Leitung khempeuh hi, aw, tisa ngai Topa ka ngai. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang pen kong hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang pen kong hi. Van le lei khempeuh in na min hong pahtawi, minam khempeuh nang hong pia uh. Na minthang in nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam khutte na khut sung om. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Pasian hong itna, hong makaihna, hong itna pen khum ngaungau hi. Topa min pahtawi ni. Amen. Khualzinna hi leitung lamsuk lamto a, khua umte nungzel in, khituite nungzel maw. Khuavak Lungsim tawh bek pan kong sakna nong za hi. Mualte khin ding bek ngak ing, upna tawh thupia zo ing, kulhpite kimkot pai zo ing, kulhpi cim ding bek ngak ing, sakkulte a paisa in om, galvante kigingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Ding bek ngak ing, upna tawh thupia zo ing, kulhpite kimkot pai zo ing. I kulhpi bang hiam sanggam? Kulhpi cim ding bek ngak ing, sakkulte a paisa in om, galvante kigingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh kammal na tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh i ciang ka tun zo hi. Ding bek ngak ing, upna tawh thupia zo ing, kulhpite kimkot pai zo ing, kulhpi cim ding bek ngak ing, sakkulte a paisa in om, galvante kigingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh kammal na tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh i ciang Topa, na kha tha bek tawh 2024 gualzo hong tonpih in ci-a Topa kiang kikona nei ding. Halleluiah. Halleluiah. I haksatna, aw mite in tuahsia i kisaknate thupha tawh hong tonpih ding. Ama kha tha tawh, ama ompihna tawh thukham nak leh Topa nang le kei tonpih Topa kiang. Aw Topa, tuni, aw January ni 1 ni nong siksak man ka lungdam hi. Hong pai ding hun lai nite ah nangman hong tonpih in ci-in ah Topa kiang kikona kiang na. Halleluiah. Ama min pahtawi ding. Halleluiah. Topa nang na. Halleluiah. Halleluiah. Nangmah kong au in. Aw ka innkuan ngai, ka innkuan nuntakna nangmah kong au. Mimal nuntakna nangmah kong au. Pawlpi nuntak sia. Aw kamvaite. Aw ka kim ka pamvaite ko theih khat zong kei Topa. A piakna khempeuh nangmah kong au. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hey, halleluiah, halleluiah. Topa ka kiko na za lai hi a sanggamte, halleluiah. Aw, nang lam panin ah na kulhpi bang hiam? Aw, na kiginna galvante om kha mah ding. Ahi hangin ah Topa ompihna kisam hiam sanggamte? I sangkahna Topa ompihna kisam a, i business ah Topa ompihna kisam hiam? I nasep silbawlna Topa ompihna kisam hiam? Halleluiah. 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 Mualte khin ding bek ngak ing. Upna tawh thupia zo ing. Kulhpite kimkot pai zo ing. Kulhpi cim ding bek ngak ing. Sakkolte a paisa in om. Galvante sa ing aw. Hih zong gualzawhna. Oh. Amen. Amen. Oh. Nangma ka tun zo ding, na kha tha pen tawh. Gualzawhna mu hi, nangma tangpan hi lo. Nangma tangpan hi lo, na kha tha pen tawh. Hih ciang ka tun zo ding. Mualte khin ding upna tawh khat vei sa lai ding. Mualte khin ding bek ngak in, upna tawh thu. I mualte sang tua Topa lianzaw hi, haksatna sang Topa lianzaw hi, sang upna tawh na sa in, upna tawh na pulak in. Halleluiah. Sangkolte a paisa in aw. Galpante kiging sa in aw. Galpante kiging pai tawh aw, yang gualzawhna. Hih zong gualzawhna. Gualzawhna ka mu hi, galkap tangman hi lo, galvan man hi lo, na kha tha pen tawh. Hih ciang a tung zo. Na kha tha, i khutte la to Topa kiangah khat vei i awte sa khat. Na kha tha pen tawh. Kammal ka tun zo ding, na kha tha pen tawh. Gualzawhna ka mu hi, galkap tangman hi lo, galvan man hi lo, na kha tha pen tawh. Hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha pen tawh. Hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha bek tawh Topa, ka tuahsiatna, ka kisaknate uh, hoih lo ka kisaknate uh Topa, daupai lo ka kisaknate uh Topa, nong tonpih ding, hong pai lai ding hunte Topa, nangma ompihna mu ding ka min lungdam thu kong ko khol uh hi. Halleluiah. 2023 hong nawkpih a, 2024 ni khat ni Topa, hih bang hun hoih hun phate nong zatsak ka lungdam ngiat uh hi. Hong pai dai ding hunte ah Topa, nangmah Topa nong ompihna ding ka kisam den uh hi. Hih ciang nong tonpihna zong lungdam ngiat ung. Phatna biakpiaknate nong ompihna hang lungdam ngiat ung. Den ciang ka zak ding uh phatna late, aw lungdam kohna Topa kammalte, ko mahmah zong Topa lungdam thei mi dingin ah Topa, aw tuni a lungdam kote innkuan tung pan nangmah hopihna Topa hong musak ngiat lai in. Hun zang ding hihna khempeuh, lasakna hihna khempeuh, aw laizang tawp dongah Topa nong kithuahpih ding un ah, Jesu na min suang thu ngen kong ki-ap uh hi. Amen. Khut beng tawh Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Kum thak liklek i muh ngei nai loh 2024 hong dawnsak in ah, Pasian in ah a deuh diak in ah ningkum a nai mahmah lai ningkum sunga Pasian tungah ki-ap in ah Pasian maipha zong in ah Pasian min phatnate Topa nuamtakin hong zangsak in ah amah tawh kinai theihnate nuamtakin hong zangsak in ah tu in ah kum thakte, nidang in ah kum thak ni 1 ni, January kha ni 1 ni a kizang, nasep silbawl tawh ci-in ah kizang mengmeng pak lo in ah, ahi hangin tun kum bangzah hiam aw khat, kum nih kum thum bang a pai khinsa khat pen pawlpi in ah hoihsa in ah ni 1 ni a nasem zong om thei, om lo thei, ahi zongin ah hih bangin ah nuamtakin ah zang dingin ah i neih theih manin ah, i gel theih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Nasemte ahih leh zong nasem hi mawk in ah kigen thei lo a, a yang ahi thei sunsun tuni in ah kum thakte zang thei dingin ah biakbuk ah kikaituah thei i hih manin ah i gelna tungtawn in ah hih banga hun panpha, hun limci, hun nuamtak mai hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa hi hang. Tua tak ciangin ah 2024 kum sungah kum thak ci-in ah en ei pau in ah hong la ding ahi zongin ah kum thak an hong vak, nekna tawh pawlpi bup an hong vak ding cih bangin ah a om to hi a, tu kum in ah Yahpa Thang Deih Mangte, Nu Dim Deihte innkuan in ah Pasian a itna le pawlpite a itna tawh kipiakkhia in ah pawlpi bup an vak in ah kum thak hong la uh ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam mahmah hi cih tua lungdamna ko kawm le i zat ngei mah bangin ah hih lamah, hiah i tak lamah lungdam kote innkuan bangkua Zawdeuhte mun tutna i piak ngeina mah bangin ah amau hong la to ding hi cih tua zong gen khol hi hang. Tua tak ciangin ah tu kum pen lamdang deuh mahmah in ah Pasian thupha hong pia in ah lengna ci dih a zin, Pasian in ah thupha hong pia in ah, yah, kei a in ah ka lawmpa, sanggampa hi in ah amah Reverend Lal Biak Zuala, Sia Zuala ci-in ah min neu a kisam pen amah hong hawh thei, ei kiang tawh kituak in ah kei bang mun dang bangah hun service hun a nei thei dingin ah zong ngaihsutsak zel in ah, a yang ka tuat tak ciangin ah bangbang le kum hi tan vei, kum 37 khit tak cianga hun lempha tak khat America ah zangkhawm nei kha ci-in ah ka lungdam deuh diak in ah mun dang ah zong gel tuan lo in ah ei kiang mah hih bangin ah kikhawl in ah nuamtak in ah hong zat theih manin ah aman zong nang gelna bangbang ci mai ahih manin ah ka cih teh, ei gelna bangbang ahih cianga en ngai tak ciang ei kianga om dia ngaihsun ziau maw? Tua bang dana ngai ahih manin ah tua zong special deuh takin ah, yah ka lawmpa, kei a in ka lawmpa khat tawh, siapa khat tawh hun nuam khat zangkhawm thei in ah aman zong hun hong pia ahih manin ah nakpi a lungdam hi cih zong kei ai tuam bek tham lo in ah pawlpi mahmah zong lungdam hi hang cih tua gen nuam hang. Tua tak ciangin ah Nu Hau No in nu a pianna nu, Nu Man. Nu Man zong tu kum in ah kum thak eite tawh zangkhawm, lungdam bawl eite tawh zangkhawm in ah nuamtak in ah Pasian min phat khawm in ah a hun hong piak manin ah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua tak ciangin ah sanggamnu Nian Dim maw? Nian Dim, Dim Dim ci a leh, Nian Dim mata. Nian Dim, a thei lo peuh khut lam cih dan lam hi leh a thei lo om kiak maw? Hi in ah amah ta zong nuamtakin ah zangkhawm ih manin ah nakpi takin i lungdam mahmah hi. Tua tak ciangin ah Indianapolis panin ah i pawlpite, Yah Thawnpite, Nu Vung le Vanpi tawh, a tutna uh koi lai hiam, hih lam pan kimu kei ve aw, koi tengah om ei tai, hong ding le hoih vente aw. Ma. Aw. Hi maw, tu zan zong en a zangkhawm hi in ah, nuamtaka a zangkhawm khin hi hang cih maw. Tua gen ni ei. In amau zong khua nih nei suak ahih cianga, mun nih nei suak ahih cianga, nakpi takin ah i lungdam mahmah hi cih zong amau tungah gen hang ei. In tua i zin teng deuh diak ci ni ei. A khualgam a sangkah ahih kei leh nasem gamla zaw deuh a te zong tuzan a zangkhawm hi hang ei. I sanggam Nu Niang Tawng om na le guai. Nungak. A ci na e. Ama khualgam zaw deuh a nasem hong ciah. Tua tak ciangin ah sanggampa Sang Bawi. Sang Bawi zong tuzan a zangkhawm hi hang ei maw. Nuamtaka a zangkhawm hi in ah amah zingsang ah a va zing len kik. Hi in ah, cih bang dan in ah, sanggampa Gingno, Gingno pen om lai maw. Amah zong zing mah thai mah cianga sangkah ding hi in ah, cih bang dan in ah i pawlpi mi, ei deihna ci diam, ei tuanna ah pawlpi member, hi taka local member khempeuh, bia Pachante zong Chattanooga om in ah, amau zong kihel thei le ut mahmah. Cih bang mun tuamtuam a omte zong kihel thei le ut mahmah. Ahi hangin ah ei innkuan bangkua i lem dandan zong thupi khat hi zel ahih manin ah, kiphawk mahmah tek hi. Tua tak ciangin ah hih sungah Murfreesboro, Smyrna, La Vergne, Nashville, tuamtuam mun tuamtuam a om pawlpi member om teng khempeuh zong hong kikhawm thei gai dingin ah i tuat a, a om kim gai dingin i tuat a, nakpi takin ah kum thakte dawnkhawm thei ahihnate i khualte tawh i vekpi a i dawnkhop theihna khatvei lungdam lahna in ah khut bengkhawm ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Tua bang teng khat thu masa deuh in ah, tuni a dang in ah kiseh lo in ah, chairman pan hong vanto ding hi cih dan pian khat a kituat to ahih manin ah tua hong thu masa deuh teng in tua tak ciangin ah tua genkhawm vet in ah pawlpi in ah tu zingsang nasep silbawlte, ko bang a gamla pawl, a uipi pawl bel hong kidawk zo kei ung in maw. Tampi tak pawlpi Christmas hi ta leh, kum thak hi ta leh, mehbawl anbawlte nuamtakin ah bangci a semkhawm thei, bawlkhawm thei in ah i omnate hangin ah nakpi takin i lungdam mahmah hi cih genkhol masa ni. Ken Lai Siangtho khat hong sim ning. Khat, Rom laikhak sung hi in ah, a yang a thu pen thu nih hi in ah, a masa Zani takin zong kisim kha in ah, Rom laikhak a lian 12, a lian 12 a neu 2na hong sim ning ei. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Leitung mite, mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua tak ciangin ah khat leuleu ah pen 12na, Rom laikhak a lian 12na mah hi in ah, a neu 9na panin ah 13 zo in ah hong sim ning ei. Na ki-itna uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudahin a hoihte lenkip un. Unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Thadah kei unla, nakpitakin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. Lametna neihna hangun lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai in thu na ngen tawntung un. Na Khristianpihte uh a kisapna bangin na neihsate uh na hawm unla, zin le lengna do a siam mite na hi ta un. Hih i Lai Siangtho simna kum thak adingin ah Korin sungah a luinate kikhel in ah a thak a piang zo hi a cih, kikhel i cih pen kum thak i definition, kum thak i a deihna khat pen kikhel, a lui khat ahih kei leh a sawt khin khat ahih kei leh a kizang thei nawn lo, a hoih lo khat pen kikhel cihna hi in ah, tua ahih manin ah hih i Lai Siangtho simna tungtawnin ah ciamteh in ah Rom laikhak a lian 2na panin ah, a vekin sim leng zong a kibang sukin a thuk deuh dan khatin ah kong tom lak hi in ah, a lian 12na sungah Khristian nuntakna le mailamah i nuntak ding, ki-it zia ding, kikep zia ding, hek zia ding, a thaka kikhelna, kilaihna khat, kum thak i cih pen tua khat ahih manin ah, Pasian thu lam pan ci leng zong, a piangthak nai lo khat piangthak, i theih nai lo khat theisak thei, a hoih i zuih theih nai lo khat pen a thaka zui in ah, tua pen a thaka nuntakna cih hi in ah, calendar kumte ahih leh bel, a leitung vai in ah pen bel calendar kum pen a paipai ding hi mawk ahi ve. 2020 lai pek ci pai mai nei, a 2020 zong hi tuan kei in ah, a zero pana, bem pana kumte a pai toto hi in ah, a pai suksuk ci deuh di maw, khat hi in ah, calendar kum a leitung a kisuai hi in ah, a yang Pasian lam pan bel gen thei lo maw, kum thak i dawn dan, i kikhel dan di pen gen thei lo in, a yang kumte pen hong thak ding, hong thak suah ding in ah, a thak i muh ngei nai lohna, a thak, a thak hong paw ding in ah, a model thak bang thak khat hong paipai ding in ah, tuate pen kikhel khol lo ding ahi ve ci mai ni. A yang a kikhel ding pen nang le kei nuntak zia, sep zia, bawl zia pen a thaka kikhel ding, a thaka muthak ding, a siate pelin a hoih a i nuntakna khat kikhel ding cih thu tuni in ah kum thak i masuan mahmah khat ahih manin ah, lawptakin ah tua hih kum thak thu hong puangkhia ci diam, hong genkhia suak ing. Nakpi takin ah lungdam ei. Tuni pen feeling, ngaihna, i bil le i mit le i lungsim tawh ngaihna, genkhiatna, zakna cih dan pian hi in ah, tuzan a bel deihta kisin ziahziahna lam mate, a khi kilaih leuleu e. Tuni pen nak ngaih mahmah ding, nak muh mahmah ding, nak feeling mahmah ding, damtaka lasa in a yang i khitui tak datdat cih khawng e, na sia mahmah se ve. Tua ahih manin ah, tuni tua danin ah, kum thak feeling khat nei i hih manin ah, nakpi takin ah thalawp hi hang. Tu-in ah, Sister San Zun te dance group tua, amau dance ding ah, lam ding ah, lamna tawh Pasian min phatna hong lak ding inah amau sam dinga hong paipai khol uh henla, tua khit tak cianginah Sawlu Brother Khan Mun. Tua tak cianginah Hoih Nem le Hoih Nemte dance group hi leuleu maw? Tua teng a kizom inah lasakna le dance nih vei. Khutbetna tawh muakto ziahziah dih hi ni dei. Lam kong hih ding uh pen We Are the Reason in ko ka kikhel a leh ong maisak un, lungdam. As little children, we would dream of Christmas morn, of all the gifts and toys we knew we'd find. But we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We were the reason that he gave his life. Music tech a ready sungin ah hih la ka deihna pen kum thak thupha ci-in ah leitung i nuntakna pen ngilh ding i cih zongin ah haksa i sak mahmah thu tuate sung panin ah ka u hong nusiat a kipanin ah ka lungsim sungah pen Pasian thu ka ngaihsut za ngaihsut zo lo maw, bang hang hiam cih leh a nu le pa om lo hi mawk in tua teng khawng ka ngaihsut ciangin ah ka nau a tate khawng ka sialna pen Pasian thu pen i hat za ding hatsak zo lo. Ahi hang Pasian bang ci hiam cih leh tua na hun lui, na nun lui amah a nuntak sung uh pen nang vak a hiam, nang kep a hiam ci-in ah Pasian hopihna ka zak ciangin ah hih la pen hi sa mahmah in ah hih kum thak sungah pen nidang a i lungkiatna, i haksatna, dahna kahna teng khempeuh pen kum thak ah thaksuah ngiat ding cih pen Pasian hopihna ahih manin ah hih la pen hoihsa in ah ahi zongin ah khat mun ngei ah nang nong sa dia ci-in ah ka kut a leh aman nong sa leng a ve ci-in ah aman zong thukimpih maw tua khat mun nong sa ding hi. Piaksak ta hen. just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. 'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. Yes, it is. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, and we declare it now. Your name is life. Break every stronghold and shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name, your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come, Holy Spirit, your name, your name is power. Your name is healing. Oh. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Sem mahmah ei. Lamna khut le khete zangin ah, awte zangin ah Pasian min phatna hong nei a tate Topa in a thakin ah thupha hong pia semsem ta hen. Ina, zaksak beh dingin ah, zingciangin ah pawlpi tang nasep om ding hi cih tua takah, hiah, Pa Thang, Gang Thang le Sia Suan in ah hong makaih in ah, biakinn sung tang nasep ding om hi cih tua amau vaiba panin ah a hun didan khat hong zasak leh tua, vaiba khat muang kik ni ci ni maw, a nai maw. In tua khat le tua tak ciangin ah dena, i gennate lakah, Alabama Enterprise panin ah, Pa Phung Go te innkuan zong, lungdam bawl nuam takin ah zangin ah kei bang kiho kik nai lo in ah a lungkim mahmah dia um kai ve. Kei ngaihsutna ah kinakpiak mahmah in ah, kha nasepna sungah nakbual mahmah ahih manin ah, Pasian ompih in ah a lungkim mahmah dingin ah ka um a, nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Kim le pam a, pawlpi mite a i thei zahzah tawh a i pulak khak loh khawng nimnum zong om kha thei in cin maw. I phawk than dandan khat in ah, a gen zel hi hang ei. Nakpi takin ah lungdam ei cih tua in a kitangsam zel a om leh, i hun om sung mah in ah a hun lap dingin ah, i zasak zel ni cih tua pulak ing. Kha le tu-in ah, hiah Pa Thang Deih Mangte innkuan, tukum in ah bang ei a kum thak la, khatveina zong i zak hi-in ah, a pianna khua ah, Tuimang ah, pawlpite kiangah zong lungdam bawl la ci-in ah i za a, Sia Thang Pau le kop le kai ci la, a sem kop khat pen bel nasia mahmah in ah, kop le kai cil i cih khawng pen khanglui pau hi in maw. Nam nih nam thum thuah gawp a nei cihna dan pian hi in ah ei khia kik le hang. In ah nakpi takin ah, i lungdampih mahmah inntekte ci ni ei, amau hun i pia to dia, tua khit tak ciangin ah i hunte, tua tak ciang themcik khat ka gen masak nop a, ka gen khak loh kik pen, a beisa kum a pawi tawh kisai maw. Pawlpi in ah pawi le hih, pawlpi pawite le lungdam koh i cihte, tua i khen dan khat pen, tua i zat pen, i hun sep mahmah zaw le kilawmsa pian in ah, hoihsak zawkna pian khat tawh, i ngaihsutna tawh i hih zel to ahih manin ah, khatvei tak ciangin ah gikhen lua khat ci diam, hih lam, hih lam cih dan khat a i hih tak ciangin ah, i hun tampi tak kang piat puat den kei ahih tak ciangin ah, ci-in ah tun hun nih pen hun khat sungah zawh theih dia a hanciam dan khat tawh kibang ahih manin ah, a nop zawk le lah zangto zel ding, a nop kei le lah kum thak ciang khek zel ding le le maw. Ina, tukum a sin leuleu hi hang cih tua, a beisa in zong khatvei zang i hih manin ah, tun zong, ya, kum thak late, Pa Deih Mangte innkuan hun a pia to hi ni ei leh, i vekpi in ah khutbetna tawh muak ni ei. Halleluiah. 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 Mihing leitung vantung na khempeuh a piangsak a uk Jesu Pasian minthang ta hen. Halleluiah. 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 Van le lei a piangsak Jesu Pasian in ah hih kum thak thupha mimal kim tungah tung kimsak ta hen. Halleluiah. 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 I nuntakna pen minute khat zong ei nuntakna ei kep theih om lote sung panin ah Pasian in ah pawlpi thungetnate hong dawngin ei pawlpi sung pan zong sihna dahna, kahna, lunglen khuangaihnate om lo banah mun tuam ngam tuamah om u le naute zong ei lungsim hong nawngkaisak thei ding namsiatna, dahna, lunglen khuangaihnate tawh hong kipelhsakin cidam le lungnuam le lungsim siangtho takin 2024 kum thak January kha ni 1 ni hong dawnsak Jesu Pasian minthang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Biakpiakna i cih pen, pawilak i cih khawng pen tuahsiatna ngentehna a zenzenin tuni khawng bangin deih lo penin siatna khat khawng om kha zenzen leh zong pawlpi thungetna Pasian hong dawnna hi inah, ciang hun hoih hun pha i ngah leh zong pawlpi thungetna Pasian hong dawnna hi in, ngentehna in kha revival nasia taka hong kiat a, piangthak kibehlap, ngupngah kibehlap, mithak kibehlap, member kibehlap cih khawng a om phial leh zong a hoih a pha pen pawlpi i thunget lawhcinna hi inah, pawilate i thunget hatna le lawhcinna hi masa lo hi cih pen i tel mahmah ding tua kisamsa ing. Pawlpi inah vai khat koi khat i ngel khit, i vaihawm khit tak cianga Sani ni thungente inah thu ngen, thungetna hel den inah thunget pulaknate khawng zong kipulak den, tua thungetna pen Pasian inah tuni nina ka cih mah banginah sih theihna, nat theihnate kawmkal lak pan, accident theih ziauna kawmkal pan, a dang zong hi lo, ko innkuan mahmah sung pan zong sih theihna, leitung ahihnate kawmkal pana hih banga hun hoih hun pha i ngah pen i pawlpi thungetna a vangliatna Jesu i Pasian dawnna hi cinah a thakinah i tel ding tua thupi sa mahmah ing. Inah ka hun pai dan ding uh pen a banbanin hong samto mai ning in maw, hun uk khat hong sem phot leng mai lo dia. Inah ka la deih mahmah khat uh nupite inah tua hong saksak le ci tua amau a sam hi ning inah, hih la ka deihna pen banga deih ka hiam cileh, i pu i pate inah nidangin singbul suangbul bia inah in om mah taleh ei khang panin van le lei a bawl Jesu i Pasian in singlamteh tung paninah ama i nuntakna hong piakhia in a mite hong zonna hanginah Pasian in Israel-te Egypt ngam panna a paikhiatpih Pasian inah ei zong haksatnate kawmkal lak paninah Kawlngam panin haksatna nek le dawn haksatna, ngenthei haksatna, ki-ukna haksatnate kawmkal panin ei a dingin USA pen Kanaan ngam hong lutpih pen Jesu i Pasian ahi mah bangin Israel-te a makai Mosi a zang Pasian, tuni dong Pasian kikhel nai lo ahih manin tua Pasian inah eite hong paipai vo nupite. No pai mak, pai kawm a ka ngen ngen. Inah tua ka la deihna pen a thu na ngaihsak unla, in nupite zong ka na mahmah hi in, zani vei khat ni khawng pana ka cih pan hi inah amau zong hanciam mahmah inah in lungdam mahmah in a thu na ngaihsak le cin uh cih tua. Tanglai Pasian pen tuni dong kikhel lo cih tua la ka deihna hi. A masa inah kong thum nop a ka kilem man khol het lo ahi mah banginah khelhna om leng maisak un ci ong ngen masa ing. Tua ciang ko pen ni om lo inah, Nu Cing Nu le Nu Kim No om lo inah a hang inah amau dam siangtak nai lo cih hi. Inah lungdam hi. Pawi ong la inntekte tungah amah thupha ong tung ngiat ta hen. Tua la ka tangthu tampi tak kihel inah, in tha ngah peuhmah ing e. I nuntakna pen ei khang pan hampha mahmah hi hang. Ken zong khang kim khat a lap man hi ngei. Zu le sa tawh nuamsa a, lam a tong a, zu ne, sa ne, zu kham, lam, tua dan khat a ki-om hi in, kei bang hun khat sung pen kum 10 sung dikhawng bang pen tua dan khat a ka nuntakna kizang kha hi inah. Tua mah banga dena i la ngaih mah banginah Israel a makaih Mosi makai a koih i Pasian inah ei khang paninah i khang nguite hong khel ngiatin, tun ei khang pan i tate inah tua dana biakpiakna, singbul suangbul biakpiaknate tawh ton le aihnate thei kha lo bangkua sungah om ta ding ahih ciangah i khang tangthu, i khang nguite pen hong khel taktak, lei le van a bawl i Pasian ahih maninah tua la pen hoih a sa mahmah hi ing inah. In tuni tawh kisai pen u le nau, mun dang pan u le nau, pi le pu ahi zongin a mel theih kuamah ka hilh kei a. In a hang inah pawlpi pawi ken a la ka hih teh, ken pawi a la hi ding inah, hi leh bel u le nau hilh ding ka ngaihsutna hi in. Ahi zonga pawlpi pawi khat pen ken a la ka hih manin, in hih pen u le nau vai tawh kisai hi kha lo ahih teh cih kei khentatna tawh khial hong sa om phial le zong kizo taka tua tung pen u le nau kuamah, melthei u le nau kuamah hilh lo hing cih tua pen thu masa inah hong ngen nuam ing. In tuate sung paninah in tuni biakpiakna ah hong kihel thei hih pawlpi sunga min kikhum lo ci mai ni, min kikhum lo u le nau siate neu zong inah a om thei zahzah. Na min un lo leng, lo leng lo khial zaw dih kai ciah hong ding mai sin vawle hehpihna tawh. Tuni a biakpiakna sungah kihel thei teng maw? Sia nang bek maw? Aw, lungdam ei na tu le. Kician mahmah ei. I tam meimai sanga sia khat in nguap pen a lungdam huai mahmah ei zaw. Gente, a daipih ngam lo khawng om, zong om ve maw? I daipih ngam lo khawng in a, in hih pen ko in teek ci mai nei, tuni a pawi an vakte nguap hi lo in a, i pawlpi a nei pen Jesu hi in a, tua Jesu hun a pia le a uap na hih manin a, Jesu Pasian in thupha hong pia ding hi cih, ko i ngaihsutna le upna hi. In tua le sep le bawl ding a upa pa in zong kician takin hong ngen in a, sep le bawl tawh kisai zong, zan ni, kingin ni ziah a Pa Tuang tawh, Za Lian tawh, Sian Sang tawh ko teng in a bawng khat na ngo ung in a, tua tung pen kuamah ka hilh loh mah banga sa ngawh dih zong kuamah kiangah sa ngawhpih un ci-a kuamah hilh lo. In a, a Pa Tuang in a, bawng na ngawh ding a le kei hong pai thei ning ei hong cih cianga amah a letkhan hi in a, kei lam pana cihna om lo. Tua khitte Za Lian zong pen in tun pulpit tung pa nu a pa zak din ngen vet nin. Bangmah zong kingen man nai kei in a. Za Lian zong Sian Sang tawh kiho uai diam. Zingsang nai 7 khawnga hong tung ka thawh cianga kong honga ka khuadak khele mawtaw khat na kipak, ko a lo khat na kipak ahi cianga ka dot a le Za Lian na hi in a. Za Lian nang lo si cia ka ci le bawng ngawhna kong pai dih ci e. Aw, tua hi le lungdam huai e. In Pasian in a thupha hong pia vak ei cih tawh a kizui to suak hi in a, ko teng in a bawng ngo ung. A ngim a tawlkhette khempeuh mah Jesu Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tua le sep le bawl tuni zong tam pian ahi cianga Sawn Cing nu bang niangtui le mo a piak kawma lawmte laka kilehle ahi cianga tuni khai nuam tak ei kipelh ziahziah ci e maw? Sabawlte tuni kipelh ziahziah dan e. In a, i sepna khempeuh pen inntekte nasem hi lo in a, Jesu i Pasian nasem, Pasian nasem taktak na hih manun a, na ngimna na tawlna thamante uh pen Jesu Pasian thupha hong pia ding hi. Tua banah kikhop tawh kituak a a nunghuansakte zong hih vai tawh kisai limlim a ci ni ei, hih vai tawh kisai limlim a na khempeuh ah hun i piakna khempeuh mah pen Jesu Pasian a thei hi cih pen ko i lam pana tua kong pulak theih uh inteh, lungdam mahmah ei. In ka pawi lak vai hu tawh kisai bel ngen nai dah mai ning in, damdam in panpan ning in ah. In tua le tu kum sung ahi zong hun beisa Pasian in ah ko innkuan hong kalsuanpihna Sawncingnu in ah a phawk bangbang mah le lungdam kohna tua nei phot le ci amah hun a pia i phot ni. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah ei, tuni a kuamah tek i thungetna, khualamate hi ta leh, hih sanate hi ta leh, kuamah tekin thu i ngenngen a, khualamah zong tukum lungdam bawl la ding, hih sana zong kum thak la ding ci ahih mah bangin ah khualamate in zong min mah hong lawhsak ciatciat in ah, kum khat tawntung bang sani thungente in ngetsak den, ciang hih sanate in zong hong ngetsak den ci-in ah, ciang ko innkuan mahmah in zong hun ka bawl sim huai zong lup thunget ahi zongin ah ngen den in ah, Topa nangmah in khualam hi ta leh, hih tak hi ta leh, a lamdang takin nangmah in na sem in, nangmah kha nopsakna mahmah tawh zong na tate hong makaih in ci-in ah thu ngenngen in ah, tua mah bangin ah Pasian in ah khualam lungdam bawl zong nuam taka, hun nuam taka tun ei om theih loh hanga khuite zong kimu thei khin in lungkim taka hong zangsak tua i biak Jesu minthanna ngah ta hen. In tua ciang hih san zong zani tak ciang hi ta leh, tuni ciang hi ta leh, Pasian in hih ciang hong gualzawhpihna lungdam cihtakin lungdam ing. In thu ngen in ah Topa khualam hi ta leh, hih san hi ta leh, sihna dakte, dipkuatna, sih theihna, lauhuaina tuamtuamte tawh kipelhsak in ci thu kingenngen in ah, tua kawmkal pan pen kei mahmah zong nungkum sung pen lungdam bawl kum thak ka mang zo mah tam ci-in ah ka lungneu hun tam cihtakin tam. Sih theihna ding natna satna hi ta leh, a tuamtuam, lungkhamna tampi tak om in ah, nungkum tua i Mizo siate hong pai sung ci pak ni. Tua sung bang tua nitak khatna pen kikhawm nasep kiawp tekin kikhawm in ah, tua cianga ciah in, tua ka ciah uh cianga ko mang in ah lungngulh huai tak ei, tua siate zinglam ciang nasep awp thei, awp nop huai tak ei, tua dan hoih zak di zong baih het lo ci ci-in ah, a yang la awp ni la ci tuan lo. Tua bang pipi in ah, tua ci-in ah lum in ah, tua ciang zing tho ci ni. Kei bang a tua ni pen ka nget loh hang ka mang siat cihtak a sia, siat cihtak a sia in tua bangpi mah na sem pai. Tua ciang ka pai uh cianga pen lampi ah mawtaw accident in ah, tua ciang a man zong aw, zan nitak a ka ngaihsutsut, biakinn ah tuni nasep awp leng hih teng tuak lo mah di ve, nang Pasian in ah nasep kuan di sang biakinn ah pai di mah deih zaw hi ei, tuni-in mah hong ciahsak veve ci-in ah, tua dan a mawtaw accident nate tuak in ah, hi ta mah le hong Pasian in ah sih theihna lauhuaina hi in ah, ka mawtaw mahmah uh zong hong muhsak peuhpeuh in ah pen, na mawtaw uh hi zah ta in sia, non bangmah na cih lo uh, Pasian thupha hi hong cih tak a, ka mawtaw uh pen siat cih tak a sia, kei lam pan a hong nawk hi in ah, vei nih tak hi dan a hong nawk hi in ah, mawtaw ngol khat in ah, siat cih tak a sia pen ko ka liamna ka baina uh zong om vet lo in ah, ahi hang kei pen zia ka ngawng le ka zang ka kawng ci hong na in ah, palikte in zato na pai nuam uh hiam ci-in ah, khuanung hong im kha leng ci-in ah pai in, ambulance in hong pua pai in ah, tua ciang tun bek hong sit in bangmah bel ci lo. Ka mawtaw pen sia mahmah ahih cianga mawtaw kaite in kai pan ko mang in ah zuih kul ahih cianga, kei nguak pai ci dan in ah, Pasian in tua zahta sihtheihna lauhuaina tuamtuamte sung panin ah ka nuntaknate hong honkhia Jesu in Pasian minthanna ngah ta hen. Lungdam cihtakin lungdam ing. Tua ciangin ah, Ngaiboihte la na sem ciah nai lo a cianga in Siansangte Ngelsiam tawh om in ah, hopih in ah, Siansang in nu hong pai nung e Ngelsiam tawh ci-in ah, la ngamla mahmah i cianga, zia ka nasepna lam pek vua, emergency pek a cianga ken pai dah vo. Bangmah ci kei ning, pai kon ci-in ah, ngamla mahmah pai dah hun ka ci a le, tua na kiangah te phong na pian ci-in ah phong pian. Ciang amau a leisa hong ngen in ah hong pai in ah, ken le ciang na pa hong pai ding, no hong pai kon ci i tate cianga muang lo ngamla sa lua kei cianga, a maw kei hong pai nung ci-in ah hong pai hu in a pa tawh hong ton vet hun ah, a tuang amau hong tun ciang pen ka khitui luan cihtakin hong luang e, amau ka muh ciang. Ka lungdamna khitui Pasian in luangsak in. Pasian in kem lo hileh sihtheihna hi a, hi ka tate ka luang in ah hong pai hi dih, hong pai dih hi dih a ci-in ah, tua Topa tungah lungdam ko in, ka khitui luan cihtakin luang in. Tun hun ciang zong hopih thei lo na kei ka khitui luang in kapkap in. A deng ciang ka cihna dih thei lo na. Tuni hi dan hi kei le no kikhopna ut tak dih ven ci nu ka cih le, Siansang in phamawh kei nu. Cin tua Pasian in ah, a tua sawng sung zong ding dih ci ngaihsunsun in ah hiang thungetna bel pulak in. Ko innkuan thungetna lungdam ko in ah, tua Pasian in sih theihna dih a lauhuai mahmah nam khat pan hong kepna tua Pasian tungah lungdam thu hong ko hi ing. Tua ciang tua bek tham lo kei pen nungkum sung pen dam lo cihtakin dam lo in ah, kei natna pen ihmut theih lohna hi in ah, ihmut thei lo, ihmut thei kei leng pen ka lungphu hat cih dan hi in ah, na ka sepsep hang pen ngim cihtak a ngim in, zan pipi hong a emergency ka tun hun tam mahmah in ah, ihmu zan in nai khat nai nih ihmu a nasem ka kuan suak hun tam cihtakin tam in. Tua ciang tua kha 10 kha pan pen, ka Medicaid uh hong kiphiat dih ci-in ah lai hong tungsak. Tua ciang ken Ngaiboih kiang hosak ko hi ing, phiat peuhmah le kei bang cih peuhmah dih ci-in ah, zato kei a pai den a zatui ne den ci-in ah hoho in ah. Tua ciang no nasep nupa nasem na ciang vua ci hong phiat. Tua hong phiat ni bang pen, kiho in ah, no khuaisian ngen nop na nei uh hiam hong ci-in ah. Tua le Ngaiboih nu nang khuaisian ngen nop nei maw hong ci-in ah ken ka nu in ah hih Medicaid nei kei leng kei ka nungta zo kei dih ci o Ngaiboih ken ci e. Tua ka cih khit bek le ka lungsim ah oi, hih ka nungta zo kei dih ka ci o khai. Siavuan siamahte in damsak i lopi, Pasian damsak i lo maw ci kei le kei ka cih khit bek kisik e maw. In ah man tuate hong ci-in ah tua cih hang la hong phiat veve ci ni. Hong phiat veve in ah kei bel ka lungngim mahmah in ah, ahi nei kei peuhmah leng kei bang cih peuhmah dih kei nungta zo dih maw ci hong i lungsim ah om om in ah kei a zato a pai den hi ing a ci ngaihsunsun in ah, nasepna a la lak hun nawn lo vet dan khat hi in ah, tua dan a kipelh to mang khin in. Tua le ken thu ka nget uh ciang Medicaid mahmah seu kik dih ngah kik theihna dih tua mahmah thu ngen ni ci ci-in ah. Tua le ni khat ko mang in ah pen tua dih hong thu ngetnget dih hi kei, i zat lo dih thu nget dih hi zawng ci e. Tua ci ciangah kipat ken nget, Medicaid siau ding ngahna dih ci peuhmah ngen nawn lo e. Ka lungsim ah i mai ve tua hi, i zat lohna dih i cidam le zang lo dih ziau mah hang a ci. Tua kipat ken zong maw Topa, tua Medicaid te sanga a muanhuai zaw nang mah hi ci. Nangman ka nuntaknate uh tang hun laksak in ci-in thu ngen ngen in ah. Tua ka nei not lo a kipat zatui zong ken ne nawn lo e, tun kha nih kha thum bang a pha dih ta. Damna piak Pasian Jesu in minthanna ngah ta hen. Nidang in zan zong ka ihmu ngei kei a. Tun zatui bangmah ne het lo na hiang Pasian in zanin hong kimin ihmut nopna tawh hong dawn tua Jesu Pasian minthanna ngah ta. Ko pen a ngol teng hi na hong piat. Kei pen ka lungngim mahmah, tungin ka lungngim mahmah hi na. Hi nei kei leng bangci peuhmah di ci ci na. Zatui pen ni khat a an nek a nei kei cianga. In tun zatui ne nawn het lo hi na, zatui ka nek lai sang kan kam zong dim zaw in. Zanin zong ihmut nop zaw hi na, ihmu mu zo hi na. A tungin pen hih hong phiat ahih leh kei nasep khawl di. In siau kik di cia ka kithukim uh hi na. In thu ngen ngen in a, thu ngen ngen in a. Topa, hih Medicaid-te lunggulh ding hong siam ken ka i ci, damsak peuh len cin zato paite kilunggulh ding hi lo hi ci na. Tua ka thungetnate hong biang, hong dawng i piak Jesu minthanna ngah ta hen. Lungdam cihtakin lungdam ing in, tun pen ihmu thei lo cih zong ka om nawn kei a. Ka ihmu thei lo sunsun ciang pen nidang bang liang cih bangin zong om het lo in a. Ihmu thei in a, zingsang zong khang mahmah zaw e maw. Cih dan a om in nuam ka sa mahmah Pasian hoihna. In Pasian in a, Medicaid-te sanga amah i muan zawk ding hong deihna hi ci na. Ka um mahmah a, kei tungtang mahmah pan in tua zong lungdam hong ko hing. Tua ciang ken bel lungdam kohna lam hong ngen ning in pawi vai lam bel ko mah ngen hen la. Tua ciang, tua nung sung, nung kha sung, kha bangzah kha sung hiam zong tel lian khang in Ngelsiam pen a khut ama mali ah ka om lai vua hi, a khut hi ahi lam pen bawk e. Bawk in tua na zong at zo leng hang zuen hong ngah di ci hong ngaih sunsun in a, i sum nei lo teng tawh la ki-at zo lo. Tua dan a om in tua ciang hi san kong tun kum hun a, lakin a kilah cianga siavuanten atsak in hi sa bawk hi a lauhuai hi kei ci na. Atsak kong tun kum uh tua na mah zong neu mahmah lai in a. Tua ciang tua tawmvei sung pen bawli hong beng uh in a, tawmvei sung bawli bet hong uk mahmah uh in a. Tua khit ciang a khut hong bawk kik e, hong bawk kik in khat veivei zong a na ci na. Ciang ko thu hong ngen ngen in a, au ngai buai mah tua zato ci teng a tai kawikawi in a. A tua a siavuante hun pen ahi na atnate hu na kan hun a at hun a bang natna hiam ci tua thei lo pin ko ka bawl ngam kei di hu ci na. A tua ka atna len tua san ci la thei nawn lo hang a ci ci na. Ciang mun khat a pai in, tua ko zato ten pen hi ko veng a zatote a hong puak in a. Tua san a, na kilak hun ci tua san a kilak in a. Tua le tua kilah cil ni hu pen a tua ten hi hong a siavuante sem ken vei khat khat haisa mahmah e. Ka cih ciang, i lungkham na di hong hi le zong ei tung hong ngen ngen uh maw, ei zak di hong a ngen uh ken haisa mahmah in, ken ngai boi, tua a pai ni uh bang pen amau hi a ki-atna sa bawk pen a lauhuai di lam a ngen uh dan ahi ve. Ngen in ko a pa tawh zong nasem a pai khin, nasepna mawtaw parking a om lian in ngai boi in hong phong hong set in a, hong kapkap e, hong kapkap in a, nu tuni ka paina uh, Ngelsiam a khut tua dan pen hi tua ka kilahnate hun a, hi dan a bawk kik hin, lauhuai di at khe na hi leng zong a bang cia khat hi kha le amah hi a khut a taklam tang thei nawn lo di. A cin Ngelsiam zong a khitui hong a luang ci e. Hong cin hong kapkap in a, a Ngelsiam zakin ngen kei uh le vem ci leng la a man zong a pau lai thei la hi zel ei ciang a. In ken hai tak e hi siavuante sem ci cin. Tua le ken kei ko zong tua kipat ka lung hu nuam nawn vet lo in a thu ngen ngen in a Topa. Hi a ki-at masak a zong, natna lauhuai hi lo hi tun zong bangbang hi sak ken ci thu ngen ngen. A ki-at ahi a le zong, nang mahmah in a hi a lauhuai hi sak ken ci thu ngen ngen in a pa na bel a ki-at kul loh na di ken thu ka ngen ngiat hi ci na. Thu ngen ngen in a Ngelsiam zong pen ama pasal ahihna teng tawh lungsim khauh man hi nei numei bang lo in a ngen ngen lo bek hi in ama zong lungsim a lau thawng veve hi na. Aman la, sam met uk mahmah hi ciang a, i nam poh le sam met, met nuam tua dan a uk mahmah hi ciang a, kei ka khut tua dan hoih le ken sam met thei lo di ci a khitui hong a luang ngangngang hong ci na tua kipat pen lungneu mahmah na thu ngen toto, thu ngen toto na. Tua le tua Hih ko venga painate hun ah pen ko ka en dih uh in a hoih lo lam, hih ko bawl zawh loh dih lam ahi leh Jesuit ten banga ben na vila kong puak dih uh in, tua ciang ko bawl theih dih ahi a leh lah zia kong bawlsak dih uh ci in ah. Tua ciang tua sana en in ah, tua et uh ciangah pen amau zong lauhuai sa ahi diam, bang ahi diam, ben na vila hong puak uh ci a. Tua hong puak vua kipat bang kei zong ka lungsim nuam nawn vet lo in ah, Topa, nangmah manta hual laksak o. A ki-at ahi a leh zong nangmah mah in ah, hih hangin ah lunggimna bang teng omsak ken, a khutte ngeina mah bang omsak kik in ci thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah. Tua ciangah amau pen hih tua a lawngpi sung hawngah koih in ah, danman hong zai in, tua a lawngpi sung a kipeinate bang minute 20 hawng bang koih in, tua sung hawng pan a natna zong in ah. Tua ciangah a khui hawngah hong piakhia uh hi, civi khui dan a khui hawngah hong piakhia uh. Tua ben na vil puak, tua ni pen nu le pa khat zawzaw om lo in ah, a ben na vil ah ten na nu na pa khat zawzaw lo tawh hong pai kon ci lailai a ciangah lunggim taka pai kei, tua ni awp in ah lunggim taka pai in, ka pai lam vua zong bel lungsim ah zong bangmah om lo ci ni. In tua ciang a deng ciangah ka tun uh ciangah tua a khui hawng pia in ah, tua ciang a deng ciang a tua a khui ah pen amau pin khia in, tua ciang a siavuanpipa hong lut e, hong lut ciangah aman a lai-ah hong tawi eu au in, tua lai-ah pen hih a ban lim hawng a sunga a natna dan hawng om eu au in, tua ngen mah zong i lungnuam vet lo. Bang ahi tam aw ci dip kuakua in ah. Tua leh a deng ciang aman hih a ngolna hawng pi hawng tehteh, tehteh in tua dan a hong ahi hi in. Tua ciang a deng ciang hong ngen in ah, hih pen a natna pen natna hi lo hi, hih pen a si pen ahi lam a pianpih ahi, no nidang in ah na muh loh uh hang nidang in zong omna om khin dih a neu lai hawng in, a ci a bawkna om hiam hong ci hong dong e. Tua hong dot ciangah Zangkung ah ka om lai vua, hih ahi a tal pen hun khat sung hong bawk ngei e mah, hong bawk ngei in a hiang a hong hoih in ken tua ngen e, ka ngen a leh tua hi pah ve, a tua pen zia taisuk ahi lel, hih dan a nei a tam in, hih pen ko ka zonzon uh hi ci a lim hawng tawh hong tawi in ah, hih pen natna lauhuai hi lo ci in, tua ciang ahi lam a tam zat tata ciang zong hong bawk deuh dih ci a, aman tua ama om sungah minute hawng en in ah a khut hi ci hih hih sak e, hi ci in ah, a bawk na dih ci dan a ei muh tang a, i lungnop, ama ngen dan, a man dan dia maw, hi ci hih hih in ah minute hawng, minute 20 ci bang hi ci hih hih sak. Hih leh pen tua hih hih sung bel khang takpi e, aman pi tehsak zel in tua dan a om in, tua hi in ahi lam a tam zat ta ciangah tua dan dih hi ci in ah, in tua ciang ken, ai pah ve, bawl i betbet ai ve ci tua upmawh pah e. In, tua leh, tua upmawh pah in ah, tua ciang a deng ciang pen hih pen natna lauhuai hi lo hi, hih tawh lungkham kon ci in ah, a deng ciang ngen nop na nei uh hiam ci in ah, tuang ci bek leh a ngel siam la a maisuang kilamdang pah e maw, a lungdam in a maisuang kilamdang. Tua ciang a, ngen nop na nei uh hia ci in ah, hih ko ka lung uh hi a kham mahmah hi, tun ka lung uh nuam ci in. Tua leh aman hih lauhuai kei ahi hang, hih a awm lam hawng a natna tuamtuam om hiam dan man zai lai dih ahi hangin bel lungkhapna dih om lo, vel ci tak a ka vel uh hi, hih dan hi ci a limna tawm in hong lak in, hong paikhia san un, hong paikhia khin sak ciang, sat ciang a zato suak kapkap leuleu. Lungdam in kapkap leuleu ngai buai in ah. At kul lo ding, hih pen lauhuai lo hong cih ciang a ngai buai in, ui, zan nitak a ka thungetna hi ei ci, kap leuleu. Lungdam leng lai kah suak, dah leng lai kah suak cih dan hi in ah, thungetnate pen Pasian in ah cingtakna khat zong nei kei ta mah leng, amah angvatna, amah itna tangsak ngiat tua i biak Jesu'n minthanna ngah ta hen. Lungdam cihtakin lungdam ing, bangmah cinna khat zong nei lo in ah, amah a ding in ah sep theih khat zong nei het lo in ah, amah, ni khat takpi zong thu zong ngen zo lo, nai khat takpi zong thu zong ngen zo lo in ah, nai khat takpi zong hoihna khat zong nei zo kei ta mah leng Pasian in ah kan kuan uh a neu pen palian pen dong a hoihnate tawh angvat in ah, a itnate tangsak den tua i biak Jesu'n minthanna ngah ta hen. Amen. Tua bek tham lo in ah, lungdam cihtakin lungdam ing. Naupangte mahmah zong a neu pen pan a lian pen dong Pasian in hong makaihsak in ah, ama thu sung mahmah nopsakna piaksak tua mahmah zong lungdam cihtakin lungdam ing. In, tun khualam a khuihawng bang i et ciang pen, khualam a te a ngen sia le bang ci hi lo hang, khualam a lamna hawng bang i et ciang pen nupi papi bekbek hi na, khangno peuhmah zong tam vet lo mah, a kuamah tekin i muh hi na, tun hi sana pen i tate pen lam nopsak cihtakin nuamsa, Pasian min phatna nopsak cihtakin nuam hong sa un, tua mahmah zong ka lungdam cihtakin dam in, kei pen mi banga a pau zuahzuah thei a, zaci thei ka hi lo hang pen ka om munah ka khitui a luangluang hi na, naupangte mahmah zong tu laitak, ei makaih theihna hi peuhmah le, ei makaih hang hi peuhmah le, ei makaih theihna khat zong om vet lo maw, i tate mahmah zong Pasian tungah thu i ngetnget hi na, a kuamah tek i khangnote, a ko a te bek hi lo, a kuamah tek i khangnote mahmah Pasian in a Pasian thu sungah nopsakna piaksak in a, Pasian min phatte cimtak khet lo a, ko ul sapai liang mah a, Pasian min phat a dian cihtak a dian teng uh pen ka lungdam cihtakin dam in, mailam ah zong Pasian in a ama nopsakna tawh piaksa tate mahmah zong hong makaihsak zel ding a, tua lungngulh mahmah ing. In tua Pasian in a nu le pa hong hawm thawh zah ciang dong mah ding a, nu le pa in makaih theihna bangmah nei kei in, hi ta mah leng nu le pa hong hawm thawh zah ciang dong ding in a, Pasian min phatna nuam a sa semsem ding Pasian in hong piaksa tate mahmah zong thupha hong piaksak ta hen. In i tate pen i cihtak a, i cihtak a ki-it in a zong, hoih hawng kisa ngaungau maw, numan in a cih cihtak a, numan in a cih ciang a man ka sak maw, i tate maw, ngaih cihtakin kingai, i cihtakin ki-in, ki-en nuam a cihtak a, i tate pen hoih, min hoihsa ta kei le zong en hoihsa na ki-en nuam in a, ni khat, kikhawm ka pai ni khat hun pen Siansang in kithawithawi in, nu hoih nong sa hiang cin, ken hoihsa mah kei, ken hoih kong sa mahmah, no naute hun kong en en ka cihtak a, i tate pen hoih ta kei le zong, hoih a kisa mahmah in tua kawmkal ah, hoih ta kei le ka cih ciang, min hoihsa ta kei le zong mah, min hoih hong saksak dih ta kei le zong en hoihsa mahmah in a, i tate pen tua kawmkal ah, thu hawng hong mang mahmah in a, Pasian lam hawng a nuam hong sak mahmah uh ciang pen i lungdamna khang semsem maw, in i ngaihna khang semsem, i lungdamna khang semsem ci tua ngen nuam hing. Pasian in a, hun khat lai in a lamet bei hun tam mahmah, natna satna hi ta leh, a tuamtuam a lungkham sinkhamna, lungbuaina tampi om ta mah le, hih ciangah Pasian in cidamna hong pia, lungnopna hong pia, tua i biak Jesu in minthanna ngah ta hen. Amen. Lungdam e leh tua teng hi kei. Leitungah cina zel ding, haksatna tuak zel ding ahi zonga, ngualzawhna le damna i cih pen Pasian kiang pana hong pai ahih mah bangin ah, Sawncing nu i pulak khempeuh Jesu i Pasian i hehpihna thupha, ngualzawhna ko innkuan sungah hong piakna ahih manin Jesu i Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua le tuni i pawi an vakna tawh kisai tua ngen nuam ing in ah, a masa in ah kote i ngaihsutna ziah pawlpi siate makaite ka zaksak tak uh cianga, pawlpi sia makaite le pawlpi mi khempeuh mah in ah, e, pawlpi pawi hi e ci lo in ah, ko i lungngulhna pawlpi pawi, ko innkuan i zat theih dingin ah hun nong piak manun pawlpi mi khempeuh le sia makaite tungah Jesu Pasian lungdam mahmah ding hi ci-in ah tua a thakin lungdam kona hong pulak masa hing. In, hih pawi vai tawh kisai pen December kha 27 ni, 2002 ni zan in ah Sawncing Mang in ah na pate in ah, aw khat in na pate in hong tung masa penpen ding kum thak no innkuan a dingin la hen cih vei nih a mang sungah sawlna a ngah tak ciangin ah, aman zong a tunga pen hong ngana mahmah in, hong ngana na pen a dang zong hi loin hong ngen ding hong ngana, tua hong ngana theihna pen i theihsa mah bangin mihing ngaihsutna panin ah 2020 kum lungdam bawl kila in ah, 2021 kum, kum thak kilai in, 2022 kum tak cianga tua bangbang hong neih tak cianga mihing ngaihsutna lam pan kisuanna hong om in ah, tua pen aman ngen ding haksa sa. Ahi zonga tua dana sawlna om tak ciangin ah Pasian deihna khat pen mihing in bangbang i ngel zongin Topa deihna bang bekin a piang hizaw hi ci-in ah Paunak a lian 16:1na sungah i muh mah bangin ah, aman amah i kisuannate le Satan nasepna meidawinate khaktan zo loin Pasian in ah tua mah ngen loh phamawh cih dan khata ko nu le pa tungah hong ngen in ah, hong ngen tak cianga ken zong ngaihsun in, Pasian a dinga i kipiakkhiatnate pen Pasian lam pan le ei lam pan bel tam lua ei cih lam sangin ah tawm lua ei cih lam pen mimal kim in ah i lungsim hizaw in ah, ahi zonga ei ci le sa ngaihsutna le mihing ngaihsutna ci mai dih hiam khat hong om tak cianga, a nungma pawi la, kum thak lungdam bawl la, a bang hanga tua dana sawlna om kikkik hi ding hiam cih thukpi taka ka ngaihsut leh ka lungsimah bang lut hiam cih leh, nidang in ah ka pu khan lai in ah pen ka inn uh pen lungdam bawl le kum thak pawi a a kizang den ka inn uh khat suak, tua ka lungsimah hong suak in ah, aw, ka pu hun lai in ah ka inn uh pen lungdam bawl kum thak pawite khamna le zatna a kineih manin ah ko a tu a tate pen tua thupha mahmah hangin ah zong hih ciang dinmunah mi a dingin bangmah hi kei zongin ah hih ciang dinmunah pianna Tuimang khua pan a ngamla mahmah nitum le nisuah a kilamdanna USA leitanga puakna zong pen hih thupha hang zong hi ding hi cih khat ka lungsimah hong suak tak cianga, bangbang hi zongin leitung lungsim ngaihsutnate nusia phot limlim ning in ah, Pasian ngam le a dikna zong masa photphot ning ei. Hih pen kei patsa hi lo in ah, ka pu i patsa khat tu ciang dong mah Pasian in ah deih lai hi ding hi. Nungkum a a kizawpa lungdam bawl le kum thak lai in ah tun tua dan hong om kik pen Pasian in ah hih mah kei khangah zong ka zop kik ding deih mana sawlna ngah hi ding hi cih pen za za ka khentat tak cianga ziah pawlpi sung pana kei i phong pana sempi deuh ziah Sia Suan, Sia Suan na hopih in ah ka hopih tak cianga Sia Suan in ah zong pawlpi board ah na zasak in pawlpi board ten hong thukimpih tak cianga pawlpi hong kizasak in ah, in tua bek tham lo in ah tua hun a i ngen i vaihawmnate khempeuh Sanini thungente le mimal thunget a veite thungetna na hel man un ah tuni pen hih bang hun hoih hun pha a zang thei hi hang cih tua Jesu Pasian tung le pawlpite tungah lungdam mahmah hi ung. In tua ka mang tawh kisai in ah pen tua tungtang bek hi lo in ah ka nuntakna sungah lamdang ka sak khat pen kum 7 ka phak laitakin ah pen ka innkuan Ka innkuan sung uah thupiang ding khempeuh mah theihsakna om khin e ka mang in ah. In tua mah banga tangtung to ci ni in ah. In kum 15 ka phak tak cianga amah mang lamdang i cih khawng pen kimanghilh thei vet lo in no zong thei ni uh cin. Mang lamdang ta kimanghilh thei lo ahih manin ah en zong a kiciamteh to thei hi in ah. Kum 15 ka phak tak cianga ko tua hun khawng lai-ah pen RC pawlpi a om lai hi in ah. Hih UPC Jesu Pasian hi ci-a upna, sawltakte upna nguipi ka lut dih uh pen Kum 15 ka phak a mangmate. Mangma ci-in ah ken zong lamdang sa lua. In ciamteh toto, ciamteh toto. In ah kum 15 ka phak a ka mang pen, zia Sawn Cing nu tawh ka ten khit uh ciang, Siansang, Sawn Cing nu in a pai kum 2005 kum tak ciangah hong tangtung in ah, Tuimang Zion UPC pawlpi ah tua ni, 2005 kum in ah na lut hi ung. In tua bek tham lo in ah, USA cih sese zong hih tuan kei in ah, hih dan dinmun, ci mai ni, nuntak khuasak dan, an nek tui dawn dan ding ahi zongin ah, u le nau pek khat pek nih tawh huh zo ding sen mun ciangah ka om nading uh pen, Sawn Cing nu in ah 2010 kum in ah a mang in, a man in ah, tua a mang pen a man zong lamdang sa hi ciang a, zia, Sia Suan pa ka pu le Sia Suan i pu ci leng kitel zaw inteh in, ka pu Neng Za Cin, amaute nih na dong in ah, amaute nih na khiatsak in, tua khiatsakna huh tawh kidungzui in ah, hih dan dinmun ah a tung, a tangtung. Ka cihnopna Lai Siangtho ah Pasian in ah pen a mite mang tungtawn in ah a hilh, a theihsak pen Lai Siangtho sungah zong tampi taka i muh, i sim ahih mah bangin ah, ei Lai Siangtho um Pasian tate pen tu-in ah zong ko bek tham loh nih le khat eite lakah zong mang tungtawn a Pasian in thuhilh om dingin ka lamen hi. In ko ah zong pen tua dan a mailam a thupiang ding, a thupi mahmah innkuan sungah a thupiang ding pen kei tungtang pan a hong kipan to ka tate khang dongah Pasian in ah hong itna, hong hehpihnate kitatsat lo in ah mang tungtawn in ah lam hong hilh hi ci-in ah, tua Jesu i Pasian deihna hi. Tuni a kong pawi lak uh pen a thupi penpen in ah pen Pasian deihna, van le lei a bawl Jesu Pasian deihna biakpiakna hi ci-in ah nong sansak ding uh tua hi, hi, ka pawi lakna uh tawh kisai maw. In tua hi in ah, in Pasian deihna ahih mah bangin ah, in innkuan a ding Pasian deihna ahih mah bangin ah, in thungetna, thunget pulakna khat hong nei ning in ah, in hih thungetna ka lunggulh mah bangin ah, Jesu i Pasian pen en amah, ama khut tungah na kipia thei nawn lo in ah, ama tanga ama nasem siate om ahih mah bangin ah, Lai Siangtho ah, Lai Siangtho Marka lian 9 a neu 37na i sim tak ciangin Jesu kammal ngiat hi in ah, keima min tawh, keima min hangin naupangno khat a limbawl mi in kei hong limbawl ahi hi a cih mah bangin ah, a cihtak kei zongin ah, Jesu i Pasian tungah khaici ka tuhna uh, ka thunget khaici uh a po nading ka tuhna uh in ah siate tungah, lai-ipno khat sia teng li pia nuam ka hih mah bangin, in a lai-ip tungah zong ka thunget deih teng uh tua ka at hi in ah tua khat hong sim ning in ah. Van le lei a bawl Jesu i Pasian tungah khaici tuhna. Nambat khatna, i Topa Jesu a lungkimsak innkuan khanggui kizom ka hih nading uh. Nambat nihna, innkuan khanggui khansauna. Nambat thumna, sihsia, natsia te tawh Jesu i Pasian in innkuan khanggui hong kipelhsak ngiat nading. Hih ka lungsim ah hong suak mahmahna pen tawmkhat puahpha vat ning in ah, mihingte pen sih ding cih kitel mahmah in, sihsia pen kuamah ki-ut het lo. Ahih mana thungetna heltaksa ing. Tua khitteh dena Sawn Cing Nu inah ngelsiam vai hong ngen mah banga ka lungsimah hih natna a ki-at khit tak cianginah natna hoih lo ngu khawng lut kha zenzen leh cancer zong hi thei ding hi cih ka lungsimah hong om tak cianga tua kipat ka lungsimah thu ngen, ka thunget ciah bang ngen ka hiam cih leh, Topa aw, hih leitung pen nat le satna ngam hi. Ahi zonginah kei le ka khangguite le ka innkuan pen natna sia limlim tawh na sak ken. Cinat pen a ngeina hi, dam lo pen a ngeina hi, tua pen mihing paizia hi. Ahi zongin nat hoih lo ka innkuan sung a om loh nading, ka khanggui a om loh nading cih ka lungsimah a thaka hong lut tak cianga, zia Jesu Pasian tungah khaici tuhna thungetna ah sihsia natsia te tawh Jesu Pasian in ko innkuan khanggui hong kipelhsak ngiat nading cih ka pasakna tua hi. Tua khitteh nambat lina, mite a huh zo innkuan khanggui ka hih nading huh. Nambat ngana, innkuan khanggui khempeuh lungnopna thupha ka gah nading huh. Nambat gukna, i Topa Jesu mi siangtho la a hong pai ma khanggui kizomin Jesu i Pasian ka khanggui sung vuah Pa dinmunah hong dinden ngiat nading cih maw? Pa dinmunah hong dinden ngiat nading cih tua. Tua khitteh nambat sagihna, leitung nambat sagihna, biakpiak nopsakna le lei thupha van thupha a ngah khanggui ka suak theih nading huh cih tua Jesu Pasian tungah thungetna khaici tuhna inah siate, dena ka cih mah banginah a cihtak kei zonginah Jesu i Pasian mahmah in a kammal ah keima hangin naupang khat a limbawl mi in kei hong limbawl hi a cih mah banginah tua mah banga zia siate ka pia nuam a, in ka piak ma deuh inah tuni zong Jesu i Pasian tunga khaici tuhna, Jesu i Pasian deihna ankuang ka luinate uh zong a cihtak hi het lo, himah taleh a lim pen dan, a al pen dan unah hong na neksak unla, hong pai thei lo a om le zong meh a kicing dinga a kihuan hin pai thei om le, hong pai thei lo om le zong innkuanpihte na tawi un. In no mah inah tavuan na lak kei vua la kong thei lo ding. In ei pen pawlpi khat i hih mah banga zani zong patungte innkuan a siansang a kihel mah bangin maw, innkuan mah kisuan na dih om lo, inntek lungsim puatek ding. Inah meh a kisap le meh la ding, buh a kisap le buh la ding, meh tui a kicina, meh tui a kicin a na lak na vua le la ding, tawi ding. Tua pen no inntek lungsim mimal kim inah i puak ding cih tua le sep le bawl ah den ciang khangnote ahi zonginah vai khempeuh ah hih Jesu i Pasian deihna kong sepna huanga ngimna tawlna sepna bawlnate khempeuh ah na ngimna na tawlnate khempeuh mah uh Jesu i Pasian in hong thei ding hi cih tua ko inntek lam pan tua teng hong ngen hi ning inah, in siate le, siate tungah khaici tuhna ka piak khitteh innkuanpihte i la deih khat sa dinginah na kinging unna siate ka piak khit ciang pai lai cin Sawn Cing Nu inah lawmnu in piaksak leh, lawmnu ci kei ning e, ka zi ci ni e. Amah lawmnu i cih tak cianga mi khempeuh tun ngentehna nidanga bang ko biaktungnu tawh ko kihua le lawm kici ziauziau ve maw? In tua dan khawng om kisa thei a ciam maw? In ka zi inah piaksak leh Sia Michael in sansak leh. Sia Suan pai leh. A kingkhol dingin Sia Khup. Topa thupha. Na lunggulh bangun Topan tangtungsak ta hen. Sia Thang. Sia Lente zong pai va le. Ka thungetna la uh hi, ka kiamna la uh. Tha hong guan aw, ka taksa sung hong teng aw. Kha tha hong guan aw, gilkial in dangtakin vul. Kong lunggulh uh hi, ka nunna sung nang hong om aw. Kote kong biak Topa aw, na vangliatna hong musak aw. Sihna in zong a len zo lo Pasian, kong kikona te hong za in aw. kong kikawlnate hong za in aw. Dia kong ngen ni ka mangngilh a ka lungdam ko ni. Nidang in ah tua ka ci a nana ka dam kei ka cih sung in ah pen Sawncing bang a naupai sung a ciang a, kei aw khai hi ci leng, a naupi in nau a nei hong zong mu kha het kei ning ci-in ka lungsim ah om om in ah naupangte kiang hi ci leng sawt nungta kei ning ci ci in ah, ciang kei le kei zong ka lungsim neu hun tam mahmah in ah, tua i thungetnate dawng in tun Pasian in ah sianlen mahmah zong ka muh ciang ka lungdam mahmah in ah, thu mel hoih tak hong musak tua i piak Pasian minthanna ngah ta hen. Ka innkuan Lai Siangtho bulphuh ka khawl nadingin ah Late nambat 121, tang 1 pan tang 2. Keimah in mualtung lam ka en to hi, keimah huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin hong pai ding hi, cih ka bulphuh ahi mah bangin ah, mailam ah hih cianga ngualzawhpih, hih cianga hong kalsuanpih, van le lei a bawl Jesu i Pasian, sihna pan a thokik vanglian Pasian Jesu in ah, tu le a tawntungin ka khanggui sung vom i siangtho la a hong pai ma dong, Pa dinmun ah hong din semsem nadingin ah Jesu i Pasian min ka phat hi. Halleluiah! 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 Lungdam mahmah ei le. I ngenna khempeuh Jesu i Pasian minthanna hi ta hen. A man siang dia ia le, nungakte om lai lo maw? Ningkum ciang ding kha nawn lo thei dih nei ua. Innkuan lasak khawng kilawm veve ve aw. Makte khawng tawh la sa khawm cih khawng mate. Tun zong a ready mahmah nih bang kibehlap thei lai cih khat maw? A sawt lo in ah, a ready mahmah ka cih ciang hong pai lai ding hunte ka genna maw? Pa Mangte, Nu Deihte pen bel kei view lam panin ah ka ngaihsut tak ciangin ah thugen siam mahmah uh in ah, tampi tak gen manin, NAA i cih sung kikal ah amau a gen zatzat namte hi in ah, zaknop mahmah mah in ah, mailam ah bel lungneuna lam peuhmah mi kiang a gen kon mi a lungneu dakdak ding hi cih khat ngaihsun kai ve. Mi thapiak lam pia leu cin zong tha ngahsak dakdak thei ding hi uh teh. Tua ahih manin ah mi lungneu lam hi lo, mi tha piapia zaw un. Ahih kei leh mi tha piapia leu cin note tungtawn in ah mi in a hoihna tampi tak mu semsem ding hi cih Pasian thupha khat amau tungah talent khat muhsak kai ve maw? Tua ahih tak ciangin ah tutkholna khatpeuh, bang khatpeuh a om tak ciangin ah tua mi thapia lam dinga Pasian in a zat mahmah innkuan nupa kifit mahmah khat hi cih pen kei i muhna ahih manin ah, nakpi takin ah tuni bangci dia a siatna, lungkhamna, sinkhamna i cih khawng zong amau hong gen ciang zaknop in a thu in bel kilinglawng mahmah maw, kidah mahmah thei. Ahi hang amau hong gen ciangin ah, ahi mahmah in ah, zaknop mahmah in ah, kum thak lakte nakpi takin ah thupi mahmah hi. Hong tung ding kum ate zong Christmas te, kum thakte a la nuam, tua bang dana mumang khawng pana a suak khawng a om le kingah ahi cih maw? Thu innkuan khawng thu ngen ngen a om thei lo lianga omte boat sung khawngah hong zasak pahpah un. Gel zelzel ding hiang cih maw? Nakpi takin ah tha ngah ngei. Tua danin ah Pasian nasepna ding, Pasian pawlpi le Khazih a ding nasepnate gelto zel ding hiang. Gentehna in ah, hih biakinn huang kiak met cih khawng zong kisam zel dia maw? Tua dan a lunglut a Pasian nasep ni om leh, Pasian nasepna i cih pen bel nilan tampi tak om ahih manin ah pawlpi le Khazih adingin ah i pan theihna kitangsam bangbang ah sem ding hi hang. Zing ciang zong biakinn sung tutphahte bawl ding hi hang cih den ah i zaksaksa hi. In tua tak ciangin ah zanin ah siapipa Sia Michael in thu hong ngetna tawh hong ngapsaksa Lai Siangtho sawkna maw, Sia Khup tawh hong bawlsak uh hi takah om lai in ah, den in ah a omna mu pak loin ka zon buambuam leh hiah hih sungah om ahih manin ah thungetsa hi. Tua tak ciangin ah 2024 kum thungetna ding nga i lai-at zelte hih dan a kikhum in ah, a kaw tawh kimat kik in a sunga thungente in ah hong ngapsak den kum khat khit tak ciangah a kihong kik a, bangteng ngah a, bangteng ngah lo cih om kha ding ci ni maw? Tua in thupi mahmah. En thungetna a i bulphuh ngiat ta deih taka target taka i nget hi in ah, zani bang kuaita khat kiangah aman kei tungah hong gen ahih tak ciangah, hong inla na ngah teng man pia semsem in ci ka ve. Tua dan om e maw? I ngah nai loh, a kum khata i ngah nai lo khawng zong om veve maw? In gentehnan, ka tapa in tukumin zi a neihna ding ci-in, tua i lunggulh mahmah hanga tukum piang nai lo ahih tak cianga hong tung nai lo hi phot maw? A ngah lo hi lo in ah hong tung nai lo hi phot cih dana, bel gen leng tua dan om hi. Tua ahih manin ah hih lai zong hi taka om hi. Zanin ah siapa in ah a gen mah bangin ah tukal sung la dingin ah maikal Nipi ni ah apna kician takin ah nei ding hi cih tua pulak phapha hi hang ei. Kha le tu-in ah i kumthak hong la Pa Deih Mangte innkuan thungetsakna khat nei ni in ah, tua takah siapa Sia Michael in ah hong makaihsak hen la, Pa Mangte innkuan hih a laizang lam deuh khatah hong om hen la, mipite dingin ah i upna pen kitawikhai zel dih tak ciangah mipi teng in ah Pa Mangte inn lam pen phekhual husa huih dan khatah deihtak hi cih zeza dih maw? Kawk zeza dih in ah tua Kha Siangtho panpihna tawh deihtakin ah thu ngetsak ngeingai ding, a mai-a pai nuamte, lutunga khut nga a ngen nuamte pai in ah, Sia Michael in ah hong makaih dih in ah, thungetna makaih dih in ah mah sam hi ni. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei, 2023 kum Topa'n hong gualzawhpih in 24, ni khat ni nai li le 18, Satan a thusiang lungkal suanpih Topa Pasian minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. I thubulphuh tu kum a dia amaute tungah simkhak masak om dia. A eng amau thubulphuh, innkuan thubulphuh bel hong gen kha kei ven maw? A Lai Siangtho gen. Amau thubulphuh pen ken telsak in. A thubulphuh pen Jesu. Sisak ziau na amau a pen. Thubulphuh hong gen kha lo maw? A yang tuni in hela Thuhilhsia, Thuhilhkikna 4:23 neu nga ah, note na Topa Pasian hong it ahih manun na samsiatna khempeuh uh thupha in hong laihsak hi ci. Halleluiah. I dahna kahna sia, lungkham sinkhamnate, i tuahsiatna, khitui luanna khempeuhte Topa in lungdamna tawh thupha tawh hong laihsak ngiat hi ahi a. Tuni in hih inn sungah thupha namkim a thak hong tungsak ta hen. A bei khempeuhte uh Topa in a neng a tawngin buh tangmal khat na leng Topa in hong thuh kiksak ding hi. Halleluiah. Tua man ka lung a dam a, ken thupha pia baih nuam lua mahmah e. Nai 2 le nai 3 kikal a hong sam tam maw ci-in thupha pia nuam hi ing. Ahi hangin a tu-in hong sam in hun la veve maw? Ahi hang ko innkuan a ta i pawlte in ah Joseph ten kum thak amau mah in ah an na vak ahih ciangah ko an ka nek man kei vua le bel hih lai ta laipuai la dih bel hawi dimdem le ling ei. Kei ko ka nek man kei vua le maw? Tu danin Topa kiangah i thuphate tuni-in ah mun khempeuh a kihawm ta hi. Ei pawl sung mah ahi a, Joseph te pen ka tapa, hia, Sia Joel an thei ken cin maw. Ka tapa upa pen hi a, Bualgin ah LPC a maw, Life Pentecostal Church ah kum thak amau innkuan in tuni-in ah amau pawlpite vak ding man tua ko den tak ciang paito ding sawm ka hih manun, tu laitak ah tuni-in ah Topa in i omna peuh ah lungdam bawl, biakpiaknate, lungdam kohnate a zat a lai ziahziah leh Topa pahtawi a kha lamah thah theih nading. Hih inntek hih laitak ah Pa Deih Mang te innkuan in ah amau khat nih thum cia Halleluiah cih ding bang a kituak lo ding, amah bek a lau mahmah khat in tuni-in ah kituak mahmah in Topa in thupha hong pia a, Halleluiah. Tua man tuni-in ah khanggui kizom a, Jesu Pasian hihna thupha namkimte, samsiatna khempeuh thupha tawh a laihsak ngiat ding kum, a thak kum Topa in tuni-in ah a lamdang tak innkuan ah a tun theih nadingin, tuni-a en bel kum thak la ci a vangin a kum thak a an vakna, mipi hizah hong vakna te ah Pasian in na kamte uh thupha hong pia nuam ahih manin ah laipuai a la khop, a la ngam khop dingin thu ngetsak ding. Sia Khup kampau hi. Topa kiang thungetna vekpi in nei in ah, lu tungah khut nga theite in khut nga la, Halleluiah, hong pai in la, Topa kiang thungetsak ding. Hey, hallelujah, amen. Thank you, Lord, in the here. Unlimited seed, unlimited blessing. Unlimited blessing, Topa na tate tungah na lamdang na hoihna hong musak ding hehpihna kong ngen hi. Hallelujah, Topa tua kipanin a tawntungin na tate, Topa tuni-in ah, Hallelujah, Topa gelsiam zo a khut a khete hoih tak a damna, taksa damna, kha damna, na hoihna tawh nong musak a thupha hong piaksak hehpihna kong ngen hi. Na tate innkuan Topa pasal, Topa pasal hoih tak nei ding leh Topa, Halleluiah, hih naupangte mahmah zong hoih. Kote nuntakna, a lamdang nangmah nasepna, a lamdang na gualzawhna ta. 2023 kum Topa, siatna, buaina, haksatna khempeuh, a piang khempeuh mangpha ka khak uh hi. 2024 takte, Topa, kha thupha, leitung thupha, vantung thupha, upna lamah Topa, khanggui kizom a, Pasian upna khat bek, baptaina khat bek, Pasian khat bek, Kha Siangtho khat bek tawh Topa, amaute innkuan kilamto ding. Awle Pa Deih Mangte innkuan, a neu pen pa lian pen dong, Topa nangma thusuah nuntakna thak, kha thak tawh na tate thupha hong pia ding. Mailam nuntak zia, kalsuan zia ding nangman hilh inla, a kalsuan zia ding hilh inla, Topa, Halleluiah. Thubulphuh Topa, Thuhilhkikna lian 23 neu 5, Topa, Halleluiah. Pawlpi thubulphuh, amau innkuan tungah Topa thak hong tung ta hen. Samsiatna, dahna, kanate lungnopna tawh hong laihsak a, Topa natna sanate damna tawh hong laihsak a, lunglen khuanate lungnopna tawh hong laihsak a, kha lamah lungte hatna hong laihsak a, biakpiakna nopsak ding Topa, a nopsak lohnate khempeuh nopsakna tawh hong laihsak a, na tate innkuan mahmah tuni-a, Halleluiah, Topa, kote i piak thei lo, kote zong Topa, Halleluiah, kote ngetsa, kote nget, kote ngaihsutna sa na sem thei zaw Jehovah Pasian, Jesu ka Pasian, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntung Pa, nopsakna kumpi Topa Jesu, nang mahmah Topa, amaute innkuan leitung mite thupha pia nuamin, Topa, Halleluiah, mihing bangin leitungah hong piang ngiat a, leitung si ngiat Pasian ngei in, hih na tate innkuan a bangkua sung uah inntekpa in Topa pang den inla, nangman zingvai nitak vaihawmsak inla, a pusuahna, a sungtumna, a kalsuanna, Halleluiah, nek le tak zonna, sepna bawlna, pilna siamna ahi zongin, Topa Pasian, tuni-in ngaknu tangvalte zong pasal hoih zi hoihte nei thei dingin, upna lamah Topa zong thukpi kha a, nidang tak ciang Topa nangma nasem, Joshua in kei le ka innkuanpihte le Topa na ka sem na ci. Halleluiah. Topa nangma na sem thei dingin a neu pen pa lian pen dongin Kha Siangtho vangliatna nasiatakin hong tunsak dingin hehpihna kong ngen hi. 2023 kum mangpha ka khak ta uh hi. 24 ni khat Topa tuni-in ah ni a tum ahi ta. Hih khempeuhte tungah Topa nangma hoihna Topa mu dingin tuni-in ah step khat, ni khat Topa ka sik khin ta uh a, ni nihna, ni thumna le Topa ni 365, 66 sung khempeuh ah Topa na hoihna bek mah mu ngiat in, a bang kuamah siatna, accident, dipkuat pa, natna sanate dawk lo dingin Jesu min tawh ka awlkha uh hi. A thakin na tate Topa bittak hong kepsak in. Topa, halleluiah, sangte unau mahmah zong nangma sungah lawmna, biakpiakna, nopsakna Topa, nangma tawh kilawmtatna, nangma tate Topa tawh nong piak man ka lungdam hi. Hih na tate innkuan sungah tua kipanin a tawntungin na Kha Siangtho nong thuahpih a nong gualzawhpih nang deih kawmin sisan manpha tawh hong lei na kuam Jesu na min siangtho suang hih thu khempeuh hong ngen a khut, na khut siangtho ah nangma khut ah kong ap Jesu ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam ei le Topa thupha. Tukik phot ni le. Ina tuni-in ah pawlpi sung panin ah lungdam lahna i zat ngeite zang dingin ah PLM nupite lam panin ah amau kiginna bangin ah hong zang dingin ah nupite a samto hi ni ei. Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia in ah, tuni 2022 hong gualzosak a, tuni a ni khat ni hun hoih hun pha hong pia biak Pasian minthanna ngah ta hen. Lungdam mahmah hang. Tuni Pa Mangte, Nu Deihte in pawi hong lak ciangin kilungdam mahmah hi. Pawlpi a hong lak ciang kilungdam mahmah. Ko PLM te mahmah in zong bangci deih a piak nop khat nei ka hih manun ah tuni Nu Deih le Pa Mang hong kahto lecin uh maw. Hih hotbox buahuanna ding hih sungah hong kahto to vo. An lim nono na nekna ding uh na innkuan un ah tua hong hi vak in maw. Lungdam mahmah ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pa Mangte nupa na na khawl lai un la, pawlpi lam panin ah lungdampihna, lungdam lahna in ah i zat hi ngei hi. Hiah pawlpi sung pan, upate sung panin ah Sia Lang hong paito hen la, ama khut tung panin ah tuni a sang dingin ah deih hang in Sia Lang hong paito hen la. In Pa Thang Deih Mangte Happy New Year ci-in ah Pa Thang Deih Mang le Nu Dim Deihte innkuan in a thupi mahmah kum 2024 kum thak pawi, mipi pawi an hong vak na hih manun lungdam kohna laipi Jesu min tawh kong pia uh hi. 2024 thupha ngah kum ci-in ah hiah pawlpi in hih pawi late hih bang dan kum a thupi taka i zatte sungah a kipia laidal, certificate dan nam hoih mahmahte a kipia hi cih. Tua le Zanpuan nengno khat tawh lungdam lahna pawlpi in kinei tuak hi cih tua hong piaksak dingin ah Sia Lang amah a sam hi ni ei. A khat zong om lai ei. A khat pen di kolom. Ta, zanpuan hoih mahmah. Kum thak tawh a kikawi phitphet na diu hi ei. Lungdam ei le, Sia Lang dang piaksak thei manin ah, Sia Maite Kelte le a nungzui thei dingte bel pai khin ta maw. A masa in gen leng pai thei ta uh cei ci leng a hi dih hi na. Amah sakah vai nei ahih manin ah, hih bang dan in ah a khil to pian hi hang. A tung in ah thungetsakna khawng nei pah leng zong i ut hi sim pian napi in, inntekten a thu le la bangmah gen nai lo a cih teng tawh, a ki-inntekte khit tak ciang a thungetsakna hi in ah, Topa'n a paina ding uh lap veve ding in ah, thupha hong piaksak ding hi cih ngaihsun a ngei. Kha le tu in ah, sanggamnu, Siamah Liannu tung panin ah Pasian min phatna a sam hi ni ei, khutbetna tawh muak ni ei. Halleluiah. Lungdam ing ei tuni, la ka sak ma in ah lungdam kohna tawm khat kong nei nuam a, musician-te kiang zong ka gensa hi in ah, zani ding nuam mahmah in ah i hang lawmte u sapi ka hih ciang a hong ding lo hi in ah, Pasian in ah cidamna hong pen a masa penpen in ah, lai-a i gelh mah bangin kum khat sung tawntung i thungetna chiat ah Pasian in ah, chiat bangzah hiam maw ka koih lak uh panin ah, hiah tapa mel hoih mahmah khat mate, chiat khat hong awng miansak ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdamna ka ko hi. A pa mahmah, a pasal mel mahmah khat maw. Pasian in ah hong pia in ah lungdam peuhmah hi cih tua a masa in lungdam hong ko nuam ing. Tua khit ciangin ah zani pen naupangte cidam vet lo in ah kikhawm lo mai ding maw le ci ngaihsunsun in ah a pa lah PLM ten zani tak a, an huan ding a thamen caw huan ding a cial ahih ciang a kikhawm dah mai ding maw le ci a ka ngaihsutsut hi in ah, ahih hang lasa khawng a lang kiseh cih teng tawh haksa sa pipi a pai naupangte bang mit khawng nai ningneng in lo. A na lua e maw, min hih bang naute dam lo pipi khawng biakinn ah hong pai loh ding hi ven khawng cih khak ding zong lunghimawh in ah, ahih hang, kikhoppih tantan in ah, tua ciangin ah lamna zong i ka nau neih zawh limlim tua zah lam ngei nai vet lo e. In ah dam siang siset nai lo ka hih ciang a lam sungah, hiah ngaihmawi in ah hong sapsak ciang a kei zong nih vei khawng nia le hong pai ngap nai keng ci in ah ka pa un lang sam teitei ciah ka va pai leh lametna sang nuamsa zaw in ah lam cihtak a va lam, lam cihtak lam in ah tua zah dong a ka lam zo ding kisa nai vet lo e maw. Kei Pasian thupha tawh Topa'n damna tua zah a lam zawhna tha hong guan in ah tua khit ciang a inn ka ciah ciang a ka ciang khin ciah tang zo nawn lo e maw. In ah, gim lua, gim lua in ah, ahih hang a, Pasian in ah damna hong pian ceci lametna teng tawh lum in ah ka mawinu teng dam thei nai vet lo in ah zingsang ciang a pa lah biakinn ah an huan ding kiseh in ah nu biakinn tuni kikhawm dah mai ni e, kei biakinn ah pai leng ka ci na lua in ah gim lua ing ci. Tua ciang a kikhawm lo ding a kan u nu ta teng vua kizo in ah lum hi thiat 12 le lang sat ta. Tua ciang a pan phone set in ah kei ka cihna in ah, i zatui nong puak kukul ding hong ci in ah, phone hong sen leng ngah lo i cia Pa Tung in hong gen phei e, tua hi leh tuni na kikhawm zo diang ci. Pa Tung in ah na kikhawm uh diang ci pen Pasian sawlna dan a ngaihsun in ah kikhawm zo kei nung ci leng lah aman zatui la hong paisan ding ko kikhop loh suak ding ahih ciang a, in ah hong hanciam nung ei ci-in amah kong ang dak in ciah kik e maw. In ah Pasian in ah thupha hong pia in ah dam lo pipi a naupangte zong zatui ne in ah, tuni lasa zong kiseh ahih ciang lungdam ko nuam ing cih teng tawh kong kithawikhiat uh leh tun, naupangte zong Pasian in damna hong piaksak in, inn sungah zong bangci dia suakta taka hong omsak thei ahih manin damna hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ka ko hi. Kong lasak ding pen a gam le dikna cih Pentecostal khui sunga hi. Lungdam mahmah ei. Zani takin ah i hun teng kicing lo la, kicing to lai leh Pa Muan Lian in ah Pau Suan Lian la pen khatvei request nuam peuhmah e. In aman music tawh na taih man lo ei tak ciangin ah, hun khat tak ciang bel bang ni khat ciang hiam a lemtang khat ah khatvei request ni in maw. En music, zani bel music tawh lem man lo ei cianga, li music tawh ana lep diu in ah gen khol ni in ah, tulai a, Pau Suan Lian pen rap la in ah hong minthang mahmah ding hi cin ngaihsun ing ei. Min Pau Suan Lian pen kua hi diam ci thei lo ding in ah, pawlkhat in theih lawh dingin tua pen, i gam sungah rap la in kisa di cih khat ka lungsim ah om e. A kum teng tawh bang teng tawh maw. Tua, zanin ah la thak khat nei ih cianga tua hiah, Siama Lian nute innkuan pen Pasian in ah talent kim a piak mahmah khat ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. Kha le tuni in ah, lungdam bawl kumthak message ngai nuam ta ahih manin ah, i ngaklah mahmah, tuni, tha hong pia ding hanthotna message, Sia Suan tung panin ah i khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Halleluiah. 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 Happy New Year. Kum thak thupha i pawlpi sungah thakin tung ta hen. Cikmah a i zat ngei loh, i zat kik nawn loh ding January kha ni 1 ni 2024 Topa'n hong zangsak a, zing ciang zong kila kik thei nawn lo ding ahih manin ah, hun manpha Topa'n hong pia in ah nakpi tak Pasian min phatin Topa tungah lungdamna kong pulak khia hi. Tuni in ah a diakdiakin Sia Zuala Kawlgam pan hong kihel theih manin ah pawlpi in zong kilungdam mahmah a, aman message gen le zong a kicing zaw ding hi napi in ah, kha bangzah lai a kiseh ahih manin ah ken hong zang hing cih tua siapa'n zong sansiam ding thum masa nuam hang ei. Amah pen Kawlgam bup CBC, ei lamten CBC a i theih hi in ah, CBCM cih ciangin ah, a M bel UPCM i cih dan Myanmar cihna hi in maw, bup ah Pasian nasem khat hong om manin ah kiniamkhiat taka hong om man lungdam hi cih ama tungah zong lungdamna kei mimal ahi zong pawlpi tak gen nuam ing. A nihna, thungetnate Topa'n hong dawng in ah, Pa Khupte, Pa Cin Khupte innkuan tawh zong tukum lungdam bawl le kum thak i zat khop theih pen i thungetna lahi si, pawlpi a it lahi si in ah nakpi takin ah kei mimal tung ahi zongin ah i pawlpi tangin ah zong lungdamna nakpi tak ko phapha ing. Pentecostal Jehovah Jireh la a pian a kikhum zawh nadinga sponsor Singapore ah a om lai-a tampi tak sum bei-a hong na khen, hong na support, hong na sponsor ahih manin ah nakpi taka pawlpi a taisan thei lo, Pasian a taisan thei lo, upna a taisan thei lo, a gil mahmah Pa Khupte innkuan Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hi ci-in ah tuni in ah lungdamna hong pulak khia ing. Tua ciangin ah tukum, nungkum sung ci ni, nungkum sunga nau thak, ta thak khempeuh zong, lungdam bawl le kum thak tun a khatvei zat ahih manin ah angtang mahmah hi hang cih tua ta thak, nau suak khempeuh zong, welcome. Nakpi tak lungdam hang cih tuni in ah thu masa in gen nuam ing. Lai Siangtho inntek tuni pen pawlpi thubulphuh pa zong amah pai khin sa, pai khin ahih teh sim kei ning in ah, tuni a lungdam bawl hong la inntekte thubulphuh tawh hong kiging hi zaw ing cih tua gen nuam ing. Lai Siangtho i din zong tam inah. Zan inah nai 2 le lang Topa phatna in kilam in nuam kisa mahmah a, a lam lote zong lungduai takinah Pasian in le pawlpi itna tawh kha nasepna nial het lo inah lungduai taka tu hithiat inah i om maninah picin mahmahna ka muh man lungdam ing. Topan thupha hong pia ta hen. Tuni cianginah thu tawh Topan hih bang pawi cianginah a zani tak nasiata kilam le a zing ciang thu tawh kipai e. A zani thu tawh kipai le a zing cianga lamna tawh kipai e. Tua hi cianga gensiat theih om lo takin Topan zana phatna tawh nasia taka hol kai dianga hong dianpih in tuninah a thu tawh hong paipih leuleu in Topa hoihna hi cinah hong pulak khia ing. Topa khial lo hi cinah hong gen khia ing. Topa nasepna a mawkna hi lo hi cinah buai nading om lo hi cih zong tuninah hong pulak lai ing. Tuate tuninah pawi simai zonginah hun khempeuh ah i khangnote eima pattah zong hi lo, lam ahi zonginah, la ahi zongin hong din zel teh, i nupite zong hong din zel cianginah pawlpi etlawm inah Pasian pahtawina nasia taka hong picingsak, hong nosuahsak, hong lawpsak a tanu a tapate Topan thupha hong piaksak ta hen. Mailam ah zong khangnote in khua a khangtosak, gam a khangtosak, innkuan sung a khangtosak, khuasung a khangtosak, minam a khangtosak a lamto pen a taktakin khangno hi zaw hi. Khanghamte pen kiam lam manawh a, hat loh lam manawh inah, khangthakte in hat lam manawh a, khantoh lam a manawh ahih manin tunin ahi zah a pawlpi khanna hong pia i PYD te, i khangnote tungah tak nakpi takin pawlpi kilungdam mahmah hi cih tuninah hong pulak ing ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. Amau tungah lungdam kohna in khut beng ziahziah phot dih ni ei Topan. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Halleluiah pen sagih vei i cih nop le a baih mahmah mai. Simsim ang kul lo lo. Thum vei kizaw pa halleluiah ci ding. A kik a thum vei mah ci ding. A thumna khat vei ci leng sagih vei hi ziau. Ken tua ah Topa pilna hong guan hi, kei zong ka theih sawt lo ve maw. Sagih vei cih nop le maw, kua vei cih nop le, halleluiah, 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 tawl khat. Tua zah in nih vei ci lecin kua vei hi ziau e. Kua vei maw hi, i lo kua vei. A lamdang mahmah ei, simsim kul lo maw. Tua hinah kei thu ka ngette ka ki-ap cianginah tuni zong zum ah ki-ap ing, thu ngen ing. Tua hinah halleluiah cih pen a baih mahmah, nambat sim pen sagih vei le kua vei i ut nak le haksa lo cih tua Pasian piak pilna khat no na theihsa uh zong nang gen nuam ing ei. Hun i pat nadinginah Topa nong it hi cih pen thum vei ci ding hiang. Kei pen Pasian hong itna ka theih ciang ka lungdam. Topa itna i theih teh i lungdamin ei it kik ding bek kitangsam. Tua hi ciang hih in ka lungsim zo tawntung inah hih lo tawh a kipan thei lo kai ve. Za duh mahmahte, tuibuh duh mahmahte khual a zit a, gam a kuan ding cianginah tuate tawh a kithawikhiat lo a, a mangngilhte zong kilehkik liang a lak bang dan khat a, Topa in hong it hi cih pen ka sungah khum hih lo tawh kipan thei lo ka hih maninah, Topa in hong it hi cih thum vei lungsim takpi tawh ci ding hiang. I cih ngei ahih mah banginah ci photphot ding hiang. Khat, nih, thum. Topa in hong it hi. Topa in hong it hi. Topa in hong it hi. Khut beng ziahziah ding hiang, tua it Pasian. Khut betna tawh pahtawi ziahziah ding hiang. Lai Siangtho hong sim ning. Late lian 121 neu 1. Keimah in mualtung lam ka ento hi. Keimah huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keimah huhna hong pai hi. Van le lei bawl a Topa kiang pan keimah huhna hong pai hi. Sang pen Pasian ei tawh hong omkhawm den hi. I thulu ei. Sang pen Pasian ei tawh hong omkhawm den hi cih tuni in ah thulu pua hang. Tuni in ah Pa Deih Mangte innkuan in lungdam, lo kum thak lak manin ah amau thu tawm khat hong sut ding hi. Khatna, Pasian, pawlpi thupisak. Pasian it ahih manin pawlpi a thupisak mahmah innkuan hi. A zaw diakin ah, a thu a la in ah, a pawlmi i genteh kideidanna in kikai het kei henla, ahi zongin ah RC cih khawng in ah pawlpi thupisak deuh ahi. UPC cih khawng in ah pawlpi thupisak ahi. Seven Day cih khawng pawlpi thupisak mahmah ahi ve. Even sumpi na ngai lau cin a ban zong hong hua mahmah maw. No UPC nungakte khawng zin nei lau cin na pawlpi hong keng langlang den kei ci a hong phunphun san hi na. Na tua cih kei ua le UPC hi lo ding nei ve ua ci a gen nuam hi ngei, nungakte khawng i ken kei na maw. Ka cihnopna ah amau RC pan pai hong piangthak, hong lut hi a, pawlpi thupisak mahmah innkuan hi ci-in ah ka ciamteh hi. A nihna ah sawm ah khat pen a omna pawlpi ah a khia nuam ngiat hi. A diakdiakin ah sawm ah khat khawng pen sia le upaten a na kilen thei lo. Ei thu. Khualam a khen zong om, a khen lo zong om. I kikhopna pawlpi mi a khia ngiat a ci zong om. Tua lakah amau pen i kikhopna pawlpi a khia ngiatngiat te hi. Halleluiah. Pasian tungah lungdam kohna pawipi tuni a tawh giat vei nei hi. 2020 kumin Sweet December kha in Tuimang ah nei a, 2018 hi a khat in ah Pentecost pawi ei kiangah nei in ah, 2019 kum ciangin ah lungdam kohna pawi khat nei in ah, high school, lo, lungdam kohna pawi nei in ah, 2019 hi kei, 21. 2020 kum in ah lungdam bawl la in ah, 2021 in ah New Year la in ah, 2023 in ah Tuimang ah lungdam bawl kum thak, ei kiangah kum thak la a, pawlpi buh a na vak pen giat vei ve. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ken hih ciang ciamteh thei kei leh Topa nak ciapteh zaw lai ding hi. Tua ciangin ah board sam, siate sam, lap gim pia cih nengneng pen a sa lianin la kha lo ka hih manin ah hong gen zo lo hi. Ahi hang tuate gen leng zong pawlkhatte in ko hong sap hi lopi bang de gen leng ci thei maw, no hong huam kha lo ahih teh ka gen khak loh zong Pasian deihna hi inteh cih tua gen nuam ing. Tua ciangin ah siateng a deihdan khala khohsut pia ngei uh hi. Tua patung tawh ka kibatna uh khohsut a kuat khawng ahi zeza khat om dei ve. Patung a tawh kibang maw? Siateng a deihdan khala hong khak in ah, sia dangte zong hi ding ahi ve. Ken tunin tua silh lo. Nung mahmah silh ka hi ve. Pasian nasem ka hih manin kei pen hih hong tun a kum a sawt lo ah hong piak ahi ve. Hih maw? Ken mi pia nai lo. Pia nai lo cih ciang piak sawm cih dan hi kei in ah. Tua hangah tunin ken hih silh e. Amau hong guat hi. Pasian nasem pu khat nei ka hi uh teh ci-a hong piak hi in ka lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah hih biakinn 2022 mate na puah uh pen. Hih biakinn kum khat 2022 kum in ah biakinn kum khat hong puahsak a. Tua ciangin ah a kha a i puah lai zong puahsak lai hi. A tate Topan thupha a pia in ah, innkuan in thupha a pia in ah, kha sungah nuamsa kim a, Topan tate zong thupha hong piaksak hi. Sawncing pen Sunday School siamah sem hi, a nungak lai ci ni maw? Tua nupi taite. Tuate Ngaiboih zong PYD lai-atpi zong a sem ngei ei. Elo, sum kempi na. Sum sayan sit hi ei, lauhuai peuhmah ei. Sumsensit sem, praise and worship sem in ah pawlpi sungah lasiam ah tuni dong tau hong thu, hong kihel ahih manin ah a theih tawp suah in ah la hong pawlpi hong puah hi. Ngaihsan pen Sunday school zong sem maw, nung tukum in ah praise and worship zong nasia taka hong kalsuanpih in ah lungdam huai mahmah hi. Tua ciangin ah Khami cih le Khami lo cih pen no thei ding maw, ken tentan pek khin kaih cianga kha sungah thuk lut bual zawkna ah deih Siansang le Ngaihsan bang bel ahi mahmah lo hi. I lamte kithei e maw? Kei zong nong thei ding min nong thei. En kimawhsakna hi lo maw? Nuisa lamte zongin ah, kapsa lamte zongin ah, a pai maimaite zong i vek a lam e ve. Ahi hang a thuk lut deuh om e ve. A Khami zaw deuh hi lo maw? Tui le Kha Siangtho tawh suak khempeuh Khami i ve. Pawlkhatte Khami kici thei in ah tun pau laih ding maw? A kha sungah a thuk lut mahmah hi ei. Tua ahih manin ah tua bang ta neih pen hampha hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciang a nu neih pen an huan lamah sawt tam vei a semsa hi a na mu ngei nu neih le, nu neih ci ni a dangte bel tuni amau ni lo te. Tete Pa Mang pen inntekpa pen ci ni ei. Board ah zong lai-at huh, lai-at pi hi a le, lai-at huh zong te. Lai-at huh. A huh taktak, amau a huh, a huh a cihcih dan mah maw. Hong sem in ah, tua ciangin ah, Satauzi committee ah zong ka makaipi sem in ah, cih bang dan in ah, an huanna nek dawndawnnate zong pawlpi ah na tampi tak a semte innkuan hi cih tuni in hong pulak khia ing. Siansang pen, elo, gelsiam pen sammet hi. A ci le sa lam ka gen loh man hin maw, sammet a siam mahmah hi. In ah, i khawngah a mi a kisam khatvei ken tuak kha in ah, mei a tang mahmah koih napi in ah, a lawmte a miat leh nading khat a kual kiaukuau khat a tang behbah khat a nung a koih se maw. Hih kisam lopi ka cih le kisam mah ci maw man. A kual khat om e no, a met ngeiten, mu ngeiten thei de, ken mu kaih cianga. Tua zah dong a, a siam hi in ah. Tua ciangin ah, tate hong la siam hi, cih tuni in ah hih teng gen nuam ing. Gen ding tampi tak om ding hi, hih pen Pasian vai-a ka phawk vat kong gen ahi hi. Leitung vai in ah gen nuam hi leng, gen ding tampi tak zong ka thei hi. Khat hong gen ning. Ka nu pen ama pi hi in, ama pi pen kei nu hi in ah, bangzah kum aw khat in ah, ken pen khasim a sum kha kaih cianga, amah zong 20 tang kihel den e. Dong kuaukuau den e cianga, ken a kum a cin ciang, Mang aw, bang bai zong in ah, ken khak den kai teh, na lunghimawh leh kum khat in khatvei khawng khak zaw in khawl in ka ci hi. Kei khak sim a 20 ta, dollar 20 ta khak den e. Ken bel a kum cin ciang a phiatsak e. Ama di van kikem maw. Kei khak sim a ken zong ho ding, a man mang hi le ken a man hong ho, kei ken zong ho ding hi in ah. Tua sang na khak zawh leh kum khat khatvei cih khak zaw in a ci hi le. Tua ahih manin ah, si le sa lam in gen ding ci leng, i gen ding tam. Gen nuam ing, a yang ka gen nop loh na khat om hi. A haksatna le a cih, a gentheihna gen leng, khat le nih sukha ding ahih manin ah, ken gen nuam lo. Holimna hi lo. Bang hang hiam cih leh, ka nu Dim in aktui tang khat hong pia a cih a, a tuah lai in ah, khatvei holimna ka inn uah gen in, aktui tang khat tawh kiveh cih pen tua ah, i naupangte nui ngeingai e. Ahi hang a tua hun lai aktui tang khat pen, tu lai a hih lai a mawtaw used car i kipiak zah a kilungdam mai. Tua in ah si le sa lam a ka gen ding tampi tak om napi in ah gen nuam lo hing cih tuni in ah amau innkuan tawh kisai in ah hih teng gen ing ei. Topa in innkuan limci tak khat i pawlpi sungah hong omsak manin ah, i pawlpi mi ahih manin ah, i pawlpi hampha a, Pasian zong hampha hi cih nui tuni in pulak khia ing. Topa in mailam ah a lunggulhna zahzah sang a hoih zaw in na hong sepsak ta hen. I thungetna sang zaw a hoih zaw in Topa in na sem lai ding hi cih pulak khia ing. Pasian le amau innkuan a lungdam kohna in khut beng ziahziah lai ding ni ei, Topa minthanna ngah ta hen. I thu ah pai ni. Late 121na pen a at David hi. Kumpipa David hihna bang panpan hiam cih leh keimah huhna ci pah hi. Kumpi David pen huhna kisam mahmah cih pen hih sanah kimu ahi ve. Kumpi David huhna a kisap ciangin aman pen bang en hiam cih leh ka sanggamte, ka u ka naute, ka khuapih tuipihte, ka mihpihte in hong huh hiam ci-in ah mual tung lam lei lam enin a khuadakdakna kimu ahi ve. Bang hang hiam cih leh amah pen tuucing hi. Tuucing hi-in ah tuu a cin ciangin ah David a thupit dan, a pa kam, a pa i thupiak, a thuman, a unau sung pana a niam penpen nasep tuucin. Tua pen gamlakah hi a, gamlakah giakpih hi. Tua giakpih ciangin ah haksatna tampi tuak ahi ve. A gilkial ei, zan ihmu thei kei ei, sahangte a paite zo nai kei ei, naupang lai ahih manin lungkham ei, lau ei. Tua tak ciangin a huh ding pen kisam lua mahmah in huhna zongin khuadakdak hi cih pen kimu ahih manin huhna koi lai pan hong pai ding hiam cih a khuadak masakna koi lai hiam cih leh mual tung hi. Leilak hi, mi tung hi, mihing tung hi, lampi panin ah kua hong pai ding hiam cih a khuadak hi a, ahi zong pai lo hi. Ahi zong a deih bang pai lo hi. A pai loh teh a lungkhamna nasia lua ahih manin amah mah a ding zo dingin hanciam hi. Tunin eite pen huhna i cihte a taktakin ah huhna pen i lametna tam mahmah hi. I haksat laitak maw? A nai penpen ah tua zong buang sam ven, koi ci dan a le dak lo hi cia. Tua zong tu laitak bang America om in ah khualam ten pek khat pek nih pen hong lamen mahmah ahi ve. A haksa deuh zaw deuh ten a dam lo, zato a lum, a gil a kial, a haksa zaw deuh, a haksa lo te nangawn in ah, pawlkhat bang pen a deih uh pen bang hiam cih leh, ka sanggampa, ka sanggamnu, ka tupa, ka tapa in ah suai khing leisak ding hi cih pen ah Kawlgamte lamet hi. Haksa ta kei le maw? A yak ei a tawh kibang lo David pen haksa hi ve. A huh ding om lo, gam sung hi lai, naupang hi lai. Tua laitakin huhna a kisam mahmah laitak. Tua banga mihing pen huhna pen kisam, kilamen tek ahi ve. Ei, kei mahmah zong America, ei lo, Kawlgamah om in ah Pasian na sem hi in, no teng hi lai a om zaw hi in, tua dan ciangin ah, bangci diam aw, tua dan ciang ci kei ni dah, kong lamet bang hong pai kei leh khasia dih hi ngei. A kikhasia mahmah dih hi ei. Lawmlawm kum khat khat beng hopih lo, hong huh lo, hong panpih lo, a tam zong a kingen dih kei ve aw, kici hamtang dih. Tua pen a man a ve. Tun zong no vai ba lai ngahngah ding maw? Tua sem nuam mah hi, sum om leh tua sem nuam mahmah hi ve ung, hong cih nak leh ngen ahi. Hong lamen ahi ve na. A sep nop uh pen hong gen in ah om hi leh ci se maw? Ken bel nunga ka ci a, no a dia kei na hang phei in ah, no sial sawm sawm nei a bang dia zato pai nei khawng ngen nei ua, na sial khat zuak ve ua, no pai ve ua ken ci maw? Nunga ka ci, khualam ka hawh khak bel pawlkhat a dia tang kha bangin cin. Ka cihnopna bel ei lam, khualam le hih lam a gen kai kei zawh a, David a tuah pen bang hiam cih leh huhna kisam. Halleluiah. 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 Huhna kisam. Tuni ei zong huhna kisam dih ve. America om kaite gam thupi, gam lian hi, kumpi hoih hi, kiukna hoih hi, zatui hoih hi, siavuan hoih hi na cih hangin ah, i cih hangin siavuan hoihte en ngah zo lo. Zato hoih zong kipuak zo pah lo. Sum zong luang pah zuahzuah lo. Ci zong na thei lai. Tua ahih manin ah America zong huhna kisam sem hi. This is America cih pen a man a ve. Hih lai bel America hi mah, ahi hang not perfect, kicing lo. There is no perfect of country maw. Hih lai a kicing lo, a kicing gam hi tuan lo. Tua ahih ciangin tunin eite huhna kisam ding hi a. Ahi lai tung ve zong huhna kisam lua kisa, inn khawng lei nuam in ah, tua hi kei leh vai khat nei leng zong maw, pau neng bang neng a huhna kisam ahi. Tua hi ciang tua ni ciangin i khuadak pen i vengte, i makaite, kha veve teh i pawlpi sung makaite, siate cih bang dana kikhuadak hi. Ahi hang tuate om thei lo hi, i kisam lam. Tua hi cianga David in ah tuu a cinna bang kisam hiam cih leh huhna kisam hi. A et masa koi lai hiam cih leh leitung lam en a, a sanggamte mualtung lam en a, tuate a pai loh ciangin, tuate a deih banga hong suak loh ciangin David a nihna phun lo hi. Halleluiah. Kuamah mawhsak lo hi. A sanggamte gensia lo hi. A nu a pa langpan lo hi. A nasep hanciam veve hi. David maw, tuu a cin laitakin lungsim takpi tawh cing kici. A cin ciangin thalkap siamna tawh, tua a cin tuute a siat loh nadinga, thalkap siamna tawh nasiataka a hihhih pen sahang khawng, humpi khawng, tuu i a cin nadinga a kap ziahziah, a sin ziahziah pen Topan thupha pia hi. Koi lai zang ahi a le, Goliath a thatna zang ahi ve. Tua cianga la a uk hi inah, Pasian phat nuam hi inah, Pasian phatna zangzangin tua banga huhna a pai loh ciang aman Pasian phatna le a huh ding om lo ahih cianga a tuu cinte a siat loh nadinga thalkap siamna a zatzat pen sahang khawng, humpi khawng, keivom khawng, tuuno ahi nuam khempeuh hun khiat zawh nadinga huhna a kisap laitakin a pai loh hang aman amah le amah tawh hanciam ahih manin amah le amah a ding zo naupang khat hi. Tua hi ciah tunin ei zong maw, kihuh kei ni, kipanpih kei ni ka cihna hi lo a, khat veivei ciangin ah i kingakna pen leilam hisak lo ding hi a ci nuam hi zaw ing ei. Topa minthanna ngah ta hen. A hih khat peuhpeuh thupi taka a sem hi David pen. Neu lua e cih bang om lo. Ei bang, pawlkhatte banga, pawlkhatte bang pen na neu sawl leng sem nuam lo e. A taktak maw, sawltak Paul a nasepte hi leh, kei bang Pasian nasem cin sawltak Paul nasem dan kisawl leh bel a laisai, Lai Siangtho in nasemte an pia un, kuamah in ama sum tawh galkapna sem lo hi, Topa Jesu in ci lo maw. Sawltak Paul in lo kho bawng a muk na tuam kei un ci lo maw ci a, a hanghang dih kei. Sawltak Paul te khawng amau tua ci lo. Kei mahmah in ka nasep e lo, ka inn sap nading, ka nek nading, ka nikten puansilh nading ka sem a, Rom mi, Rom kumpite in ah sawm sat pia sat thu nga vei ka thuak a cih aman na gen tangtang e. Tua hi ciah en thuak kawm ni bel ci keng in ah ka cih nopna ah tuni in ah nasep i cih pen khat veivei te Khristian i hihna koi lai ci ta, biakinn maw le hi lo. Hih lai bel, hih sung bel i lamna, Pasian phatna, a hoih theithei kizemna, ahi na tuni in a hoih theithei kizem, kang ziazua, nasia taka maw, nik le puan zong hoih thei. Ahi a, Khristian i hihna tektak a pualam ahi ve. Kei bang Pasian na ka sepna pen hih pulpit ka sak le kei zong mawh mahmah ding ka hi ve. Hih lai hun tam ngah penpen khawng Pasian nasepna ka sak kha le hi lo. Hih lai bel no nam man uh a, ei kihom mana hun kiseh in, ko le ko kipia in, sia kha do kham ni dang in a, kha sung khawng, sia le sia in ki, na seh vua le bel no le no kipia in, na kham dah de no kipia in le lo maw a cih dan khat a. Tua mah banga hih lai mun khawng a, hih pulpit khawng pek Pasian nasep i sak kha le hi lo. Hih lai bel a baih nasepna mun hi, i pulpit maw. No lam ziazia kei ko kei le lam lo ka rak, ka ni ba ka kawng na mahmah i zia kei zia tu hi thial lele. Nong mawhsak kha ko le a ci zian khan hi pah ing ei. Ahi na, tuni sang papi khat in ci pah lai vo. Ni khat zong tung nai lo a maw. Kei ka kawng na mahmah e, no la meksak lo. A kei tu e. Gimna tuamtuam kituak hi no, i khat veve te maw, mi la pawlkhat zong maw, a tawntung a lam zawh kei lo, gensia pah lo te, numeite khawng a lam ngawh kei le, tu kha ama, tu hun ta ei cia telsak mahmah ding maw. Tu hun ta diang gawp le tolh zuazua thei cia amau zong kidawm thei e maw. Tua khawng telsak mahmah ding. Tua in a i gen nopna ah, Pasian nasepna, Khristian i suahna khawng biakinn sung bekah i lah sawm zen leh kicing vet lo ding. A pualam ding hi Khristian i suahna. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na company khawng uah Khristian le Khristian lo kitel mahmah ding hi. Sangkahten tel mahmah hi. Sang in ah an a nek uh ciangin thungen kuamah om loin nung in kua le naupangte, khangnote khat in ken thu ka ngen leh ka lawmten lamdang sa lua hong dong ci. Hong dot ciang aw, thupi sa lua. Tua ding ve. I company khawngah, i vakna khawngah maw, Khristian i hihna kilangsak. Hih sungah kilangsak pualam ciangah bangmah hi kei lo ci, Topa deih hi lo ve. Sun nitak mah tang den ding. Lai Siangtho ah ci banga al a ci maw. Sunin, zanin, nitakin, khuazing ta le khuavak ta le al dingte ve. Tua hi ciangah tunin David in ah a nasep limlim thupi taka sanga, a tuucin a pa piak talent ci diam aw, talent zong hi tuan kei, a neu penpen, a sawl pen, kei hong neu bawl ci loin thupi taka a cin ciangin a huh diam loh laitakin Topa, elo, leilam en a, ka sanggamte kuamah hiam? Jesse in ta pasal sagih nei hi lo hiam? A dangte koi lai hiam ci-a ngaihsun het nawn loin a pai ding huhna a om loh laitakin a et, a tawpna ah kuamah mawhsiat lo a a et pen tunglam hi ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin maw Pasian i et ding kisam ahi ve. I lungkham nin, i haksat nin, i u i nau zongin huh ding man mah ei. Siate zong ko ding, thu kingetpih ding maw. Lak ko mel lo a, hong phawk kei se cih leh zong, i siate zong, i makaite zong ei mah a bang ahi ve. Bil nih mah nei maw, mit sagih nei tuan lo. Tala mit khat om tuam in tua natna etna cih bang zong Topa vawhsak lo e, hong vawhsak leh lah a lamdangpi hi ding. Tua hi ciang kibang tekin kiko ding. Ahi zongin ah a taktakin ah a tawntung a hong ompih i Pasian hi. I haksatna hong thei i Pasian hi. A tawntung hong ompih i Pasian hi. Immanuel Pasian hi. Tua hi ciangah tunin ah na haksat a mite hong huh pen thupi a, nang zong leiba hi kei. Ahi na, kihuh leng leiba hi pai ve. Man kigen ta. Ka lai sai nai nik na piak leh ama a tanu in na kha ciang nik na paih kul e. Sang kigawh le nung sa dang gawh kul e. Kithuk kul e khanglui lai-a. A hiang Pasian maw, Pasian hong huh leh, Pasian hong ompih leh i thuh nading a dang om lo, kikhawm ding hi ziau. Pasian phat ding hi ziau. Tua hi ciangah David in leiba nei vet lo a amah a taitai hi. Goliath a thah nangawn ah zong maw, kuamah thal zang lo. Saul kumpipa vante a kisilh leh kei kisek lo ci ziau. Kei zang thei lo. Hihte ken zang ngei lo ci. Lum le teite a thuh leh, a teipi bang ei a ding hi leh pong 10 mahmah pha lo kik lo dia. Ken hihte hih zo lo, paipih thei lo hi ci. Tunin ei si le sa tawh i pai le maw kipai thei lo. Si le sa tawh i bulh leh, si le sa bulh leng i lam mahmah kilam thei lo hi ei. Bang hang, a lamte en leng hoih lo hi. Pawlkhat kap ni a nu a lam a ciah, okay, lam le ua bang dete ut khang kici. A iang tuate khempeuh tawh i silhsilh lai teng pen kilam thei lo hi ei. Pasian zia i silh le kilam thei vek hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah tuni-in ah David in ah a huhna, a paina a theih ciangin, aw, van le lei bawl Topa kiang pan hong pai manin ah sahang kam ka bal ci. Naupang khat in maw, tuute ci ve. Tuute a that dinga, ka tuucinte a that dinga hong pai sahang a zopa i Pasian min tawh nang mai-ah kong kuan hi ci-in Goliath kap lum ziau. Thaltang khat tawh. Tua hi ciangah tuni-in ah ei pen Pasian tate hi hang. Topa in hong ompih hi. Topa in nusia lo hi. I lungkham ciangin ah Pasian ko tangtang ding hi hang. Pasian mah ci teitei ding hi hang. Khatveite in i dam loh ciang, i tuahsiat ciang, i haksat ni-in ah a laisai Topa in hong mangngilh ei kici kha thei hi. Hi lo hi. Topa i kiangah om hi. Topa in hong ompih den hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah inntekte in ah a bulphuh mah bangin ah Late 121 sungah lungbulphuh mah bangin ah keimah huhna koi pan pai hiam ci-in ka lungngai a, leilam ka et laitakin hong pai lo hi. Mualtung lam ka en to leuleu a kuamah hong dawk lo hi. Ahi zongin ka ngaihsut ciang keimah huhna pen mundang pan hong pai hi lo a, van le lei a bawl Pasian kiang pan, sang pen Pasian kiang pan hong pai hi ci hi. Tuni-in eite pen a tawntungin ah leitung nuntakna pen a lai khon sia mahmah e, leitung sia mahmah e, hih leitung nuntakna in a khancing hi ta ci a la zong kipuak e. A ut le khancing hen. Nunga thungetna pa Dal Lian a gen hoih sa vong. Ka lai leitung khong gal gimnam gal ta pa cici pen gal a ven ding khong thuk in et kul kei. A tung ding a Topan a gelsa hi na. Khat vei te hi e maw, ka hun a nai ciang gal nasia tak ang tung ding a, khat le khat kido ding ci. Kido nai lo lai maw, tun ei mu ah. Gal nasia nai lopi, ei a di om nai lopi maw. Om hen a ci hi keng. Ahi hang i cihnopna tua pen a thu i thunget pen a kankuat hi tuan lo maw. En bel thunget lel de, tua bel ei tavuan maw, thungetsak de ei tavuan in. Ahi hang Pasian ama zia hi. Ahi hang Pasian zia taktak tel le hang leitung sia ding in ah bangci ding ci a lungkhamkham ding hi lo. Ei tawh Pasian hong omkhawm hi, ka phul, ka nungzuihpa lian hi ci a tel mahmah ding. Ka mai-ah paipa hong thuaksak lo ding hi ci tel mahmah ding. Na thuak leh zong Topa tungah thu ngen na hih nak leh lungkim a pai ding hi lel lai ve. Pasian zia i cih pen maw, a paina, a pai, i mai-ah Topa deihna bang ahih nak leh i mai pai pai lel lehang vang heuheu lel hi. Na khempeuh maw, haksat mahmah kawmkal lakah ei haksa lo, ei nuntak khiukheu pen a lungdam huai mahmah hi. Pasian kepna hi. Mi gilkial mahmah in, mi ankam lim mel lo, ei lim mahmah in laibuai khawng lala ci khawng maw, Pasian thupha hi. Mi i mu thei lo, ei lususu lel ci khawng maw, khat vei teh, ka cih teh biakinn hi lo maw, no pawl hi lo. Pasian thupha hi. Pasian thupha hi ci khawng maw. Mi i mu thei lo, Topa aw, i mut nop nang kuan hi lo, ci a kap kei guai kei om ei. Ci ci maw. Kam khat ngai nai lo a, nak pah dipdip thei maw. Tua i cianga maw, bang hang, i mai-a pai, i nungzuipa, i Pasian pen lian ahi ve. Tuucing i cih pen, tuu a cingte pen a lamdang ka sak mahmah, tu zong na en vo, YouTube ah na en lel vo. Tuu a cin pen a cingte a mai-a pai in a tuute nungah khuadak vet lo, a lu sung ngaungau a pai lel hi ve. A pialkham le a mang hi ziau. Tu in bangzah ciang mita 20 val mu lo ci kei. Mita 10 tu thu gen diang kikuan lo kei sa mang hi leng. Hih pana Washington a val a gamla mu lo lo. Tua hi ciah kipilsak le la lo e maw tu. Halleluiah. Amah a cingtan mu se e. Praise the Lord. Halleluiah. Ei zong Jesu tantan, Jesu paina tantan mu ding maw. A galkhau a phengphi a tai kei lo ding. Tua hi cianga tuni-in ah leitung paizia in lungkham lo ding hiang. Leitung in nang lungkhamsak lo ding hi. Bang hang, nang le kei le Pasian omkhawm. Kei le Pasian omkhawm, nang le Pasian omkhawm. I ompihpa in hong honkhia zo lo ding. Amen. I ompihpa in hong huh zo lo ding hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua Pasian i letsakna in khut beng dih en ni ei. Topa lian hi cih pen phawk tawntung ding. I nuntakna khawng maw, huihsa sa nawn het lo ding. Mangsia i matte zong maw, i lungnuam lo veve ve, i gen kaikai hang maw, kei zong mangsia man lang ka lungnuam vel lo. I mu thei lo in, tho langlang kei in, thu ngen in, ap ap kei, nih vei thum vei ngen pha kai ve. A hiang lo, Topa in i mangsia dan lawhcingsak lo hi. A hoihte a man mah tawh kibang hang Topa in vaksak hi. Topa minthanna ngah ta hen. A tate ang it Topa minthanna ngah ta hen. A tate it Pasian a neite ei ve. Ei tawh ngomkhawm Pasian Immanuel Pasian ahi ve. Tua hi cianga tuni-in ah na lungkhamna khempeuh nang tawh ngomkhawm sang pen Pasian kiang ap in. Aman hong huh ding hi. Aman hong huh ding ci ngeu ahi ve. Gamlapi a i taitai hangin ah a huh ding pen i kiang a om hi mawk hi. I lungkimna kitai, tai kei ni ci keng, zato zong zuan ding. Zato zot Itna in mawhna hi lo ahi ve. Ahi hangin ah zato sanga i dung i dam ciangin ah Pasian sanga siavuante zatote i thupi sak zawkna in mawhna hi. Hong dam Topa Pasian nangmah na hi hi. Ken zong mun khat ah mun nih ah gen khin ing. Nungkum a kipat in ah zato thungen ka pai tak ciangin ah a zato bup a di thu ngensak ngiat hi. Hih zato a lum khempeuh Topa damna hong piaksak in. Hih zato mahmah zong thupha hong piaksak in. Naupaite bang pen ei hangin ah sum tampi bei a, TennCare-te, Medicaid-te tawh tampi bei ciangin a naupaite bel sum kingen lo, a nurse-te, siavuante, TennCare piaksakte tawh thu a kingetsak hi ta. Tua ahih manin ah tuni-in ah na khempeuh pen Pasian zia a kipai hi napi-in hong huh taktak pen mite zong hi ding a, siavuante, siamahte zong i dam loh ni hi thei ding a, ahi zongin ah a tawpna i lungdam nading pen eite tawh Pasian hong omkhawm Topa kiang pan hong pai hi. Ken kei hong damsak Pasian hi. 2024 nuamtak hong kaisak Pasian hi. 2023 nuamtak hong zosak Pasian hi cih theih ding pen David i deih hi ei. David i lakam hi ei. David in la a sakna hi ei. Tunin tua bang ding a la sa kim dingin pen eite in hanciam ding hi hang. Pasian mangngilh lo ngiat ding, i lawhcin ciang a laisai. Tun bang pen a lawhcin cianga, a lawhcingte sanga a dangte kisa lah zaw. Ka lai thu ka ngetsak le tua ci ahi ve, ci lian ahi ve. Tua dan hileh tam ngel lo dia. Sia Ro Thala cih pen ko CBC a sang kah khawm kai, a dan ken tel lua. Pasian na sem in ah sia a man hi, amah zong khasa kei in cin a za phial zong in ah a man hi, Sia Thawng Sian in ah, Rih area ah sia sep lai a pastor report om in ah bangzah tuiphum, bangzah cina damsak, bangzah kamtuam bangzah sak ci a kigen a man cina damsak 85 ci a te. Tua cianga a cia Sia Pau in ten a sap a le Thala, Sia Ro Thala, nangmah damsak 85 maw ci. He ci. Taktak maw ci, he ci. Nang koi ci theih ci. Ka ngetsak khempeuh 85 te si lo ai cia ka damsak ma, a dam mai lo dia ci maw. A thungetsak lak a si lo khempeuh a man ama damsak a ngen ai cia man tawh kibang he. Tunin tua dan a maw, min a deih mahmah leitung a kitam mahmah hi. A min pua ding pen ei hi lo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi khawng a lawp leh ei thungetna ci thei ding. Thu ka ngetsak a, ka lai tua cia leh ka thu ka ngetsak a tua tua bal hi mahmah lo ci ke. Mi tuah phatte ei kidawk nuam e, ei kisalah e. A tuah pha om le ei hi lopi, Pasian hi lo maw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nang kei hong huh kua hia? Sangpen Pasian. Nang kei hong naksak kua hia? Sangpen Pasian. Mihing lungtang nakna khat vei ken gen dih ka cih tu gen pak ning ei. Minute khat in 72 vei heartbeat pai hi ve. Minute khat sung in ah ken tuat ka ve, ni khat in teng khat le bangzah khat i lungtang kisai ziahziah e. Khat in sai suk kipam ahi ve cia. Heartbeat YouTube ah na en vo. Ka et takte aw, hih banga lungtang kisai a, kipam a kisai a om ziahziah, hong kepsak Pasian nak lungdam tak ing ei cih pen ka lungsim ah nak let mahmah hi ei. Halleluiah. Topa minthanna ngah hen. Siavuanten setkan 7 khawl le si dih ci, tua heartbeat pen, i lungtang pen. Tua pen hong kepsak zo mahmah ci ka ngaihsutte aw, tun ei setkan 7 bek hi lo maw. Pawlkhatte bang kum tam ta nei ve ua. Kum tam mahmah ta zong om maw. Bangzah hi dih, kum 70 phate bang. Setkan, minute khat a 72 vei a kisai lungtang bek hi lai ve. A dang zong Topa sep tam lua, kal khawng bang khawng maw, i sungah khangluite sanang khil a ci sung kua khempeuh i tangthu kan le hang khat veivei te maw, lauhuai mahmah. Ihmu, hih cia om ahih ciang khat veivei te ihmu lo mai ding ka hiam maw ci ken ngaihsunsun zel e maw. Ihmu kei leng lai pawlpi mite hai hi cia nong siansuah gawp deuh lau zel i cianga. Ihmut kul le Pasian piak hi na, tawlngak kul maw. Kei bang a pongman a ihmu nuam ka, nai 10 ei le lum ta ni e ci a ci. Pawlkhatte nai 10 ei ciang a khan a lutin Facebook kaisuk kaito ta ni e ci zong om e maw. Facebook om mahmah zong nawngkai sa. Noah deih ei kei deih nawngkai ci sam ei. Ka cihnopna ah maw, tuni-in ah leitung nuntakna pen ei hong ompih, ei hong huh pen Pasian hi ci i tel mahmah leh i mailam ding pen lungkiat nading khat zong om lo. Khakun nading om lo. Hong zosak ding hi ci-a Topa kiangah Topa in zosak ding hi. Siavuante in ah hih tak kei mah leh Topa in hong zosak ding hi cih pen tuni-in ah pulak nuam hi zaw hang ei. Tua banah deihtaka hih a Topa in hong zawhsak kei leh Topa deihna hi ei ci leuleu thei ding hi ve. Topa a hoih pen a na geel hi ei. Dena Pa Mang thungetna hong cialna khat a siate kha. Kei zong ka thungetna hi ve. Ka dam tantan khutkim khekim a dam ding. Ka sih leh zong khutkim khekim a si ding kei a ut kei ve. A sawt dam, Sia Michael in bang gen ngei hiam cih leh, na ka sep zawh not kei leh dam nawn lo ding. Amah na thungetna ngah lo ve, nungkum a thungetna ken gensak leng. Topa hingtang in la in ci. Si nuam lo ve, Sia Michael. Tun la, bowling tungtung nai lo, om le zong gen lian kai ve. Na thungetna ngah kei ci sia ci, bang a ya ci leh. Bang hi thong a ya, bang hi khong a ang ci leh bel. A hingtang in la in ci nei ciang a la lopi ci di. Aman zong thungetna ngah lo e, kei ka thungetna tampi tak ngah lo e, kei tel gol thei mahmah i ciang a ka ngah di, ka at lim a zong ka up loh mah hi ci phial hi maw. Mi 1000 piangthaksak ding cih khawng, pawlpi sung mi 1000 pha ding cih khawng maw i ciang maw. Tu le tu in bel hi pah kei le kilawm mah va cih khat hi na, no a bang lo e, na sia lua, a yang Topa tunsak ni om de ve. Topa ang gensak i ciang a maw, tunsak ni om de ve. Tua bang thu ngen ding. I ngah, i up tantan nge at lo ding, i up zawh loh tan at ding. Amen. Bang hang Topa in ompih ven. Ei tawh Topa om hi ven. Ama sep ding hi ven. Ei sep ding ciang hi leh nget kul lo, pi pai a nge sep ding ding. Ei hih zawh na ci ciang hi lo. Ei hih zawh loh dingte. A lian pipi ngen vo, at vo tun zong, at na lo, mai nipite kaikhawm ding hi te maw. Tua hi ciang a tuni-in ei tawh hong omkhawm Topa lian hi. Topa in hong seppih ding hi. Nang hong huh kei hong huh a taktak in ah van le leelbawl sang pen Pasian hi cih. David tungtawn in ah a kikum hi. I genna hoih lo om leh, Pasian le note maisak un la, a gen khak sunsuak hoih khempeuh Topa in thupha piaksak ta hen. Lungdam e le. Kum thak. Zang leuleu ni. Kum thak nuam takin ah hong dawnsak in ah, kum thak message nasia takin hong zasak in ah, Topa hoihna i muh manin nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. In, i vekpi in ah dingto ni in ah, Sia Thang, amah samnia hun zawh lungdam kohna le nek le dawn a ding in ah Sia Thang in hong neihsak leh ci amah cial ni ni ei. Thungen pah ni. Topa, kum khat le kum khat kibing letin na mi siangthote thungetna tauna teng dawngin hong za-in nong humbit a, 2023te mangpha khak khinin, 2024 January ni 1 ni ang galkahpih a, tuni-in ah pawi thupi tak mai Khamtheih le a Pa Deih Mangten Topa pawlpi van kikhempeuh hong dawn a, biakna Topa paina tuni-in ah gansan luangkhia in hong luina hangin biakpiakna hih tan ciang nuam le siangtho limci namte hong zawhpihna tungah a masa in lungdam a lian mahmah kong pulak uh hi. Nuam mahmah ung ei Topa, denin ka zak mah bangin Topa, nangmah a itte sungah a it phadiak deuh dinga Sayiana zong denin hong kipulak a, Pa Deih Mangte innkuan lunggulhna, tuni-in ah Topa lunggulhna thuk mahmah ahih manin ah Topa, a lunggulh uh a tangtun theih nading Topa, a sepkhiat le a piakkhiatnate uh zong a tangtun theih nadingin thupha kongkhak honna tawhtang bang dingin hong ciaptehsak inla thupha hong piaksak ta in. Tuni maw Topa nuam mahmah ung ei Topa. Tuni-in amau tungtawn hong luangkhia Topa, muinam nelte, aw Topa, mehlim anlimte tui-in Topa, ne ding dawn ding ka maingat ta uh hi. Ka nek uh ciang ka pumpi ka taksa hong hatsak in, hong nosuahsak in. Nangma thu sungah Topa nopsak semsemna, anpha le antui anhate suak dingin ah thupha hong piaksak ta in. Ka hunte uh Topa a kipatpat laizang tawp dong nuamtaka nong zawhpihna tungah lungdam ko leh ka maingat uh ah Topa, tu-in ah ni khat a sik to pan ka hih manun ah, taiza pai ding ka hih uh leh Topa, tailang zong a pai nai lo ka hih manun, nangman 2024 kumbit sung pawlpi ngoplum niat inla, aw lawhcinna lianpi a sangzaw, kankil sangzaw ah Topa, nong tawisahna, nong kepna, nong ompihna na mite sungah tua thupha gui le gah hong tung ngiat ta hen. Nek le dawn dingte hangin hehpih phat le lungdam ko-in, hunte nuamtak nong zawhpihna tawh lungdam ko-in, min manpha belna Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen.